Tinaimbag adamag, kas insurat ni San Juan. San Juan, Kapitulo 1. Idi punganay, addan ti sao, ket ti sao, kadwa ti Diyos, ket ti sao, Diyos. Manipod idi punganay, ti sao kadwa ti Diyos. Pinarswa ti Diyos dagiti isu amin, babaen ken kuana, ket awan ti naparswa, no saan agapo ken kuana. Ti sao, isu ti gubwayan ti biag, ket daytoy abiyag, isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalinan ti sipnget nga eddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao, maipapan iti silaw, tapno mangegda ti mensahe, ket mamatida. Saan nga isu a mismo ti silaw? Ngem immay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin at tattao. Adda idin ti sao ditoy lubong. Pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana. Nupay kasta, saan a binigbig ti lubong. Napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana. Isut gapuna nga inikkan na ida, iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da ang agbalin nga anak ti Dios, kas iti gagangay a panakaipasngay ti tao. Ta ti Dios, a mismo ti amata. Nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kada tayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na, ti dayag nga inawat na, kas kakaiso ng anak ti ama. Pinaneknekan ni Juan ti maipapan ken kuana, ket impukaw na. Isu daytoy ti bagbagak idi kinunak, umay asumarsaruno kanyak, nupay kasta, natantanok ngam siyak, taaddan sakbay anayanakak. Gaputa na buslon ti parabor na, inawat tayo amin ti bendisyon na. Wen, nawadwad a bendisyon ti impaay na kada tayo. Inted ti Dios ti linteg, babaen ken ni Moises, ngem imay ti parabor, ken kinapudno, babaen ken Jesu-Kristo. Awan pa'y tinakakita iti Diyos. Ti laeng bugbugtong nga anak, akadwa ti ama, isu tinangipakaamo ken kuana. Nangibaon dagiti Hudyo a papangulo iti Jerusalem, iti sumagmamano a papadi ken Levita, amapan ken ni Juan, tapno saludsuden da ken kuana. Siya sino ka? Saan ang nagkedked ni Juan anang ibaga iti pudno? Saan asyak ti Kristo? Kinunana a si babatad. Siya sino ka nga rod? Sinaludsod da manen. Si kakadin ni Elias? Saan? Insungbat ni Juan. Si kakadin ti propeta? Kinunada. Saan? Insungbat na. Ibagam nga rod no siya sino ka? Kinunada. Masapol nga da isungbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti masaom maipapanking ka? Simungbat ni Juan babaen iti parangibagana iti padto ni Profeta Isayas. Siyak titimek ti maysa nga agpukpukaw iti letang. Palintigan nyo ti dalan apagnaan ti Apo. Addamet dagiti Fariseo a naibaon ken ni Juan. Sinaludsod da nga rod ken kuana. No saan na sika ti Kristo? Wenno ni Elias? Wenno ti propeta? Apay nga rod a mamumbunyag ka? Mamumbunyagak iti nanom. Insungbat ni Juan. Ngem makipulpulapol kada kayo ti maysa adiyo amamo. Sumarsaruno kanyak, ngem jak pa'y maikari amang warwar iti sandalyas na. Napasamak amin dagitoy iti Betania, iti ballasyo ti Karayan Jordan, apang bumbunyagan ni Juan. Iti sumunong aldaw, nakita ni Juan nga agturong ni Jesus iti yan na. Daytoy ti Kordero ti Dios amang ikat iti basol ti lubong. Kinuna ni Juan. Isu daytoy ti sarsaritag idi kinunak. Sumarsaruno kanyak ti maysa a tao a natantanok ngam siyak. Taaddan sakbay anayanakak. Jak amammo idi no siya sino. Ngem imayak mamunyag iti danom tapno ipakamok iti Israel. Daytoy ti pamaneknek nga inted ni Juan. Nakitak ti espiritu a bumababa akas lakalapati manipod langit ket nagdisukin kuana. Jakpay amammo idi no siya sino. Ngem ti Diyos anang ibaon kanyak amamunyag iti danom, kinunana kanyak, makitam to ti espiritu a bumaba kin agdisso iti maysa a tao.
Daytoy ti mamunyag iti Espiritu Santo. When nakita kon daytoy, ket paneknekak kada kayo nga isu ti anak ti Dios. Iti sumunong aldaw, agtaktakder manen ni Juan, ken ti dua kadagiti adalan na. Idi makita na alumabas ni Jesus, kinunana. Daytoy ti kordero ti Dios. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan, ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus, nakita na ida asumursurot kenkuana. Anya ti sapsapulen niyo? Sinaludsod na, Sa dino ti pagtayngam, Rabbi? insungbat da, Maestro, ti kayat asawen ti Rabbi. Umayo kitaan. Kinuna ni Jesus kadakwada. Nakikuyog da ken ni Jesus, ket nakita da ti pagtaengan na. Gaputa dandanin alas 4 iti malem, nakidagos da ken kuana. Ni Andres akabsat ni Simon Pedro, ti maysa kadagiti dua, anak kangeg iti imbaga ni Juan, ken simmurot ken ni Jesus. Sinapol na adagos ni Simon akabsat na, ket imbaga na ken kuana. Nasarakad mi ti Mesias. Kayat na asawen, Kristo. Impan na ni Simon iti ayan ni Jesus. Minatmata ni Jesus ni Simon. Sana kinuna. Sika ni Simon nga anak ni Juan. Managanan kanto iti Cefas. Kayat na asawen, bato, wenno, Pedro. Iti sumunong aldaw, inkedeng ni Jesus ti mapan ijay Galilea. Nasarakan na sadya ni Felipe, ket kinunana kenkuana. Suruten nak. Taga Betsaida ni Felipe, iti ili da Andres ken Pedro. Nasarakan ni Felipe ni Natanael, ket kinunana kenkuana. Nasapulan mi ti tao as sinarita ni Moises iti libro ti linteg, ken dagiti profeta, isu ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose. Adda aya na imbag at tumaod ijay Nazaret? Sinaludsod ni Natanael. Umay mo kitain. Insungbat ni Felipe. Idi makita ni Jesus nga turong ni Natanael iti ayan na, kinunana may papanken kuana. Adtoy ti pudno nga Israelita. Awan ken kuana ti anyaman a kinaulbod. Kasano ti panakaamammom kanya? Sinaludsod ni Natanael. Nakita ka idi adda ka iti sirok ti kayo nga igos. Sakbay nga inayaban na ka ni Felipe. Insungbat ni Jesus. Maestro, Insungbat ni Natanael. sika ti anak ti Dios, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadi gaputa kinunak anakita ka iti sirok ti kayo nga igos. Kinuna ni Jesus. Makitam to dagiti daddadakkel pay abambanag ngem daytoy. Ket kinunana kadakwada. Ibagak kada kayo ti pudno. Makita yun to nga aglukat ti langit ken dagiti angheles ti Dios nga umulog iti ayan ti anak ti tao. San Juan, Kapitulo 2. Kalpasan ti duwa nga aldaw, adda boda ijay kana, may nga ili iti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus, ket naawis met ni Jesus, ken dagiti adalan na. Idi naibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusan dan iti arak. Babae, Insungbat ni Jesus. saan amasapol nga ibagam ti aramidek? Saan pay adimteng ti oras ko? Kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi. Aramiden nyo ti anyaman nga ibagana kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo, may papan iti panagbugo. Isut gapuna nga dainem aburnay sadyay nga aglaon ti tunggal maysa iti agarop sa nga gasot a litro. Punwen nyo dagiti burnay iti danom. Kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunuda nga rod dagiti burnay. Ita, Kinunana kadakwada. tumako kayo, ket ipanyo iti agaywan iti padaya. Kasta tinaramid dagiti agserserbi. Idinaramanan ti agaywan ti danom a nagbalin nga arak, inayaban na ti nobyo. Saan na nga mo tinagapuan ti arak? Nupay ammo dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danom. Kinunana iti nobyo. Ugali dagiti tattao nga ipasango nga umuna, ti kaimasan nga arak. Sadan to ipasango ti ordinaryong arak no adun ti nainom dagiti sangaili. Numsika, inyud udim nga impasango ti kaimasan nga arak. Inaramid ni Jesus daytoy umuna a milagro, ijay kana. May sangaili ti Galilea. Impakita na ti dayag na sadyay,
ket namati ken kuana dagiti adalan na. Kalpasan daytoy, napan ni Jesus ijay Capernaum. Kaduana ni inana, dagiti kakabsat na lalaki, ken dagiti adalan na. Ket nagyanda sadyay iti sumagmamano nga aldaw. Asidegen ti Paskwa dagiti Hudyo, ket napan ni Jesus ijay Jerusalem. Iti templo, nadanon na dagiti aglaklako iti baka, karnero ken kalapati. Kastamet dagiti agsuksukat iti kwarta as itutugaw iti pwestoda. Nangaramid ni Jesus iti pagbaot atalit. Sana pinaruar dagiti amin a baka ken karnero. Binalintuag na dagiti lamsaan dagiti agsuksukat iti kwarta. Inwarawara na ti kwartada. Kinuna ni Jesus kadagiti aglaklako iti kalapati. Irwaryo dagitoy. Diyo pagbalinan atyendaan ti balay ni amak. Nalagip dagiti adalan na ti kuna tinasantuan asurat. Ti panangipatig ko iti balay mo, O Diyos, kasla po'y asumsumged iti uneg ko. Gapu iti naramid ni Jesus, sinaludsod dagiti papangulo a Hudyo ken kuana. Anya ti maiparang mo a milagro kada kami. Mangipakita iti kalintigam a mga ramid ti daytoy? Rebbaan nyo daytoy a templo, ket iti uneg ti talong aldaw. Pangunek tumetlaeng. Insungbat ni Jesus, kinuna ken kuana dagiti Hudyo. Anya, bangunin metlaang iti uneg ti talong aldaw? Nabangon daytoy at templo iti uneg ti upat a pulo ket innem a tawen. Ngem ti templo asasawen ni Jesus, isu ti bagina. Isut gapuna nga idi napagungaren ni Jesus. Nalagip dagiti adalan na asinauna daytoy. Ket namati da iti nasantuan asurat ken iti insao ni Jesus. Idi adda ni Jesus ijay Jerusalem, bayat ti piyesta ti Paskwa. Adu tinamati ken kuana, idi nakita da dagiti milagro ngay naramid na. Ngem saan na nga intalek kadakwada ti bagina. Agsipod, taam muna ti amin at tao. Saan na amasapol ti siya sinuman amang ibaga ken kuana, maipapan iti tao. Taam muna amismo ti panunot ken kababalin ti tao. San Juan, Kapitulo 3. Adda idi Fariseo nga agnagan iti Nicodemo, may sa apangulo dagiti Hudyo. Iti may sa arabii, napan ni Nicodemo ken ni Jesus. Rabi, Kinunana, amomi amay saka maestro nga inbaon ti Dios. Awan ti makaaramid kadagitoy a milagro nga aramidem, malaksid no addaken kuana ti Dios. Ibagak San ken Lucas, katipudno. Kapitulo kinuna ni 2. Jesus. Awan Kadagiti nga aldaw, iti pagarian ti Dios. Timpaulog ni Emperador Malaksid, Augusto, no ti mayanak bilin a manen. mailista, ti amin na umili iti imperyo ti Roma. Anataenganen, Daytoy ti umuna a Sinaludsod census, ni Nicodemo. a naaramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay iti Siria. aanakan ni inana Iti tapno kasta, mayanak manen. Napan ti tunggal maysa Ibagak ken iti katipudno. irina tapno agpailistada. Insungbat ni Jesus. Agsipot Awan, ta nagtaod ni timakastret Jose iti iti pagarian ti kapututan ni Dios. David. Malaksid, Pimanaw numayanak iti ili danom a Nazaret ken ijay iti espiritu. Galilea. Ti tao, Ket napan iti ili a Ipasngay na ti Bethlehem tao. ijay Judea. ket ti espiritu. Ijay Ipasngay Bethlehem na ti tinakayanakan ni espiritu. Ari David. Di ka mas daaw. Kadwa ni Jose ni Maria a naitulag nga asawa na iti panagdalyasat na. Masikog Agpuyupoy ti idi angin, ni iti Maria. sa dino man akay Ket idi kayat na. adada ijay Bethlehem. Mangag mo ti hour na. Dimteng ti oras Ngem di a mo ammo ti panagpasngay na. pagkapuan, wenno Inianak na pagtulungan tinuuna nga anak na Kastamet lalaki ti ket binungon na mapasamak iti iti lampin tunggal maysa, sana impaidda iti amayanak kudloong iti espiritu. taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta Sinaludsod ni apaset ti Nicodemo. pagilian Kinuna ni Jesus. adda sumagmamano nga May agpaspastor saka nga ang adda maestro iti iti away Israel. nga agbanbantay Ket di mo kadagiti maawatan karnero da daytoy. iti rabii. Ibagak ken katipudno. Nagparang kadakwada Sa ti wende maysang ti anghel amili. ti Apo Ket ibagami ket sinalnagan ida iti dayag Ngem diyo ti patyan Apo. ti pamanagnik mi. napalalo ti butengda. Ibagbagak kada kayo dagiti Ngem naindaga kinuna ang ti anghel abambangan. kadakwada Ngem di kayo Hikay agbuteng, Kasano nga rod ti adak palamati ditoy kanya. amang yeg kada kayo iti nainbag at hamag Abambangan. apakaragsakan Ken nyo. awan ti imuli sa Wen, dilangit. da kayo Malaksid ti ken anak dagiti ti tao, amin at abing tao. mapamanipod langit. Itangal daw, Kas iti panangibayad Ditoy ni ili ni Moises, David, iti sinan-ulag na a ipasngay bronze, ti iti mangisalakan kada kayo. lepa. Masapul ni man ti Kristo nga Apo. pagkakaipayog ti anak ti tao. Daytoy ti pagilasinan Tapno nyo. agbyag nga agnanayon. Masarakan Ti yon siya to ti sinuman, maysa nga amamati ubing, ken anabungon Gapu iti kasta lampin, unay, apanagayat ken ti Diyos nakaidda lubo. iti kulloong.
Inted Pagamuan, na tibugbog tong Ada anak na. takkel ang nailangitan na bunggoy ang nagparang iti asideg ti anghel. Saan Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Diyos. nga agnanayon. Gloria iti Diyos, iti kamatuan alam. Diyos ti anak niya Iti daga. Kapyaken tal na kadagiti tattao apakaragsakan na. Tapno isalakan Apaman na. ang nakapanaw dagiti angeles nga agsubli sa dilangit. Kinuna dagiti agpaspastor iti maysa ken maysa. Na ukumen ti Intayon iti Bethlehem. Agsipot Intayo kitaan. anamati. Daytoy ang napasama nga impakam mo ti Apo kada tayo. Daytoy Nagdardaras da nga rod anapan. Imayen ti Nasarakan sinod da idulubong. da Maria ken Jose. Ngem gaputa Ken dakes ti ubing ang nakaida iti kunluong. Ad-adda Idi makita da ti maladaga. Ngem tilawa. Sinarita da kadakwada Di siya ti imbaga sinuman ti nga anghel agaramid iti maipapan dakes. iti ubing. Kagura na Nasdaaw tilawa. amin ang nakangeg iti pagpadamag. Dinandaanan ken pinanpanunot ni Maria amin dagitoy. Nga aramid na. Nagsubli dagiti agpaspastor. Ang mangikan kanta kadagiti panagdaydayaw iti Dios. Gapu kadagiti amin ang nangeg ken nakita da. Aramid na. Napasama ti amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti walong aldaw. Dumtang ti tiyempo apan nakakugit ti ubing. Namumbunyag met idi Ket ni Juan napanaganan iti Jesus. iti asideg ti salim. Daytoy ti impanagan ken kuana ti anghel sakbay ti panakainaw na. Ket binunyagan na ida. Dumteng ti tiyempo apan Sanay anay nagtungpal balod da idi Jose ni ken Juan. Maria iti seremonya minsan, ti panakadalus. Makisinsinupyat dagiti Kas adalan mayon ni Juan nurot iti maysa a linteg Hudyo. ni Moises. Maipapan iti alagaden iti Impanda nga rod ti ubing iti Napanda nga Jerusalem rod kini tapno Juan, idatunda ket iti kinunada Apo ken kas kuana. na ilanad iti linteg ti Apo. Malagip mo daydi May daton iti Apo ti amin nga inauna alalaki. imbagam kada kami. Napanda tapno mangidadagdamet iti ket sakripisyo mapapankin asang kuana kaparis dagiti amin apagaw na tattao. wenno dua Insungbat asibong ni ti Juan. kalapati. Awan Kas ti mabalin mayunurot nga iti awatan linteg ti tao, ti Apo. malaksid no Iti ited dayta at kinkuana ti tiyempo. Dios. At dalakay Nakayo nga agnagan mutlaeng ti Simeon nga makasaksi agnaed at iti kinuna. Jerusalem. Saan Na asya imbag ti Kristo? ket managbutang iti Ngem Dios na ket ibaunat padpadaanan nga na umay nga ti umuunang panakaisalakan ti Israel. Tinubyo ti akin Ada ken kukwa kuana ti itinubya. Espiritu Santo. Tigayem tinubyo Impaltiin ken agsipot kuana ket ti Espiritu agdengeg, Santo ket adin tumatay maragsakan, aging gana ti makita na ti numangeg Kristo timag nga tinubyo. inkari Nga ti rod, Apo. Naan-anayan Babaon ti iti ragsako, panangidalan ti Espiritu. ison ti rumbeng amay tanog, Simret ni ket Simeon siya iti ti templo. maipababa. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus iti templo. Tapno aramiden da ken kuana ti ibilin ti linteg. Ket sawen na dagiti Sinakroy ni naidagaan, Simeon ti ababanan. ubing ket nagyaman iti Nga to Dios. ngem ti isu amin Kinunan. ti umay nga agapu Ita, sa langit. Panagnakan na katinungpal tinakita mo ti kinangit Karin, na ngem o awan Apo. umawat iti mensahe na. Palubusan mo apo Ti siya musay sinuman asitatal nga na ti umawat iti adipan mo. mensahe na. Ta nakita Pasingkilan na kon ang kadagiti pugno ti bukod Dios. ko amata ti Tati panangasalakan imbaon ti mo. Dios sawen na dagiti Nga sao ti insaganam Dios. iti imatang dagiti Agsipot amin at kainted tao. ti Dios kenkuana ti Espiritu Maysa na. asilaw Ti mangipakaam Ama, mo ayaten na ti kadagiti anak na, hintil ti Ket pagayatam. impaima na kenkuana Kien dagiti mangyeg isu iti amin. dayaw iti Ti ilim siya na sinuman Israel. amamati ti anak. Nasdaaw maadaan iti dagiti biyag naganak iti nagtanayon. ubing iti Siya sinaon ni sinuman Simeon adi may papan agtunok ken iti kuana. anak. Di nanto maragpas Binindisyonan ti ida ni Dios. Simeon. Nudiket agtalinaed Pinili ti kenkuana Diyos ti dati nga panusa ubing ti Dios. apakadadaelan kan pakaisalakanan ti ado iti San Israel. Kinunana ken ni Maria Na ituding a pagilasinan asupyaten to ti ado at tao. ken bumbunyagan ni Iti Jesus nga kasta. ni Juan. May latak to dagiti nalimed Saan anang apang bumbunyan ni panunot Jesus? da. Nudiket Ket dagiti adalan na tapuson laeng. salputen to ti ladingit akas Di na madamag tatem ni Jesus ti akampilan. may sasao, adamot Timanaw maysa a ijay propeta Judea, abaket ket unay. nagsubli ijay Galilea. Iso ni Ana nga Iti anak pa ni nagbiyahe Fanuel na, iti tribo masapol ti Aser. alumasat ijay Samaria. Pito atawan Ijay ang Samaria, nagdinada iti asawan. dimteng iti maysa nga ili Ket ang walupulo managan ken Sicar. upat atawan ang Saan nga anabalo. kayo iti talon nga Saan inted idi ni apimampanaw Jacob iti ken ni templo? Jose nga anak na. At Aldaw dasadya rabii kibugon ni Jacob. nagdaydayaw iti Dios. Nagtugaw ni Jesus iti Nagayayunar abay kibugon, ken gapu iti nagkarkararan. Ngan Iti nga dayti niting nga met ti lang aldaw oras. Dimteng Sing mangpet ti ni maysa anak ket Samaritan, nagyaman iti tapno Dios sumakto. sa nagsaong maipapan Ket iti ubing tinunan kad ni iti Jesus ken amin Juan. nga agururay iti Makiinom panagwaya-waya ti Dios Napan iti ginmatang Jerusalem. idi dagiti adalan Idi na aramiden da Jose ken Maria ti Anya? amin nga impanurot ti Kinuna ti linteg babae. ti Apo. May saka Nagsublida iti ilida ang Nazaret ijay Galilea. Samaritana? Di makkel Saan ken nga pimiksa ugali ti dagiti ubing. Hudyo, ti Laknuan iti silib ket adda ken kuana ti parabo Kuamom ti na Dios. kumati sagot nga iti Tinawen ang mapan dagiti naganak Ken no siya ken ni sino ti Jesus ijay dumawdawat Jerusalem ken ka iti iti fiesta inumen. ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti sangapulo ket dua. Ikan na ka iti nabiyag. Napanda na ki fiesta akas kadaw yanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw awid da.
Naunag Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak Pangalaam nga ken rod tinabiyag adanom. impagaruda Inted nga adda kada iti kami ni bunggoyda. Akapuunan May sang aldaw da magmagna idi madlaw da nga awan ni Jesus. Iso asinapol da kadagiti kakabagyan ken gagayem da. Dakkel ka kadi nga Agsipod mihako. tadidan masarakan. Siya sino man nga Nagsublida uminom ijay iti Jerusalem tapno sa pulenda tumanen. sadyay. Kinunan Iti ni Jesus. maikatlong aldaw nasarakan da ni Jesus iti ijay danom nga templo. ited ko. Makikat Saan katugaw ton kadagiti amawaw? mga maestro a Tati Hudyo. danom nga ited ko. Agdengdengeg ken agsadsaludsod kadakwada. Amang Nagsidaaw amin ang nakangeg ken kuana gapu kadagiti na insiriman asungbat na. Apo, Nasdaaw dagiti Kinunati naganak ken babae. kuana idi makita ited da. mo kanyak daytoy Anak adanom. ko, Tapno jak Kinuna ni inana. Wenno umay apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Inkaayaban ti Kasta asawa. unay ti danag sa mi kini amam kagsubli ang ditoy. mamirbirok ken ka. Kinunan ni Jesus. Apay aya, Awan, pinirbirok asawa. da. Kinunan ti Insungbat babae. ni Jesus. Agpay Diyo kadi sukatunang amo maawan ang masapol nga ada Kinunan iti ni balay Jesus. ni amak. Ngem di da naawatan ti imbaga ng Ket kadakwada. saan mo nga asawa ti lalaki Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazareth. Timbagam kanya. Ket sadyay Apo. nagbalin ang natunog Kinunan ti na anak. babae. Sinalamit Paligpig matan ko a amin propeta dagitoy ni inana Ditoy iti puso. abantay tinagdaydayawan dagiti Dimakkel kapunan ni ni Jesus iti iti Dios. bagi ken nagbalin Hunda ang kayo masiri. ahudyo. Kunayo nga Ay ijay ayo ken Jerusalem kuana ti tirumben Dios ken apag dagiti daydayawan. tattao. Babae. Kinunan ni Jesus. San Lucas kapitulo ti kunak 3. nga umay to ti tiyempo asaan May kasangapulo kat lima atawan idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, iti ama. ni Poncio Pilato Lakayo, ti gobernador ti Samaritano. Judea, ni Herodes ti agturay iti Galilea, ken ni kabsat na a Filipe Da ti kami. agturay iti sakop ti Ilterea, Amumi ti ken daydayawin mi. Traconite. Taaggapo kadagiti Nilisanyas ti Hudyo ti agturay panakaisalakan. iti Abilin, Ngem daanas umasideg ti ken tiyempo. kaipas dagiti agdama Ket akangatuan a papadi. Adagiti napaypay Iti dayta at tiyempo. Demteng ti sao ti Diyos ken Juan nga anak ni Zacarias. Kinapudno. At da idi ni Juan ijalet ang Sapulen ti ama. nga rod Nagdayaw sinursur ken na ti amin adiso Diyos a madalanan ti ket karayan Espiritu. Jordan. Agbabawi kayo Ngarod. kadagiti basbasolyo. Dagiti Kaya't pabunyagan kayo. Inkas kasabana. Daydayaw da Iti kasta pakawanen ti Diyos dagiti Kinunan basbasolyo. ken kuana ti babae. Kas na ilanad iti libro ni Propeta Isaias. Ijay ang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo, pasayaten yo ti pagnaan na, Siyak dayta. masapol ang magaburan dagiti amin alungog, Insungbat ni Jesus. matpasimpa dagiti amin dabantay Siya ken turod, ang makisasao mapalinteg ken ka. dagiti killo-killo adalan, Iti matarimaan dagiti lasong-lasong a kalsada. Dalan ni Jesus. Makitan to dagiti amin at tao, ti panangisalakan ti Dios. Makisasao ni Jesus iti babae. Nakaad-adu at at tao tinapan ken Juan tapno agpabunyag da ken Juan. Nuan niya ti masapul. Kinunana kadakwada Sandamet anak sa Da kayo akapututan ti karasaan. Siya sino tinangibaga amalisyan nyo ti dandanin dumten apan no sa ti Diyos. iti ili. Ipakita yo, babaen iti aramid yo, anak babawi kayon kadagiti basbasolyo. Kat diyo kon kuna iti bagiyo, uray ta nagtaod kam iti kapututan ni Abraham. Ibagak kada kayo, akabailan ti Dios apagbalinan dagitoy apato nga anak ni Abraham. Na isaganan ti wasay apang pukan kadagiti kayo aging ga iti ramon. Mapukan kat maipuor amin na kayo adi agpunga iti nasayaat. anya nga rod ti masapol nga aramiden mi. Nagsisinnaludsod dagiti adalan. Sinaludsod dagiti tattao. Ti adaan iti dua abado, Titaraon ko. Insungbat ni Juan. Isut panang tungpal ko masapol nga ited na ti maysa iti awanan. Ti adaan kanen, masapol amang ibingay. Kinunan ni Jesus Napan ti kadakwada. sumagmamanong Inayon agsinsingir ni Jesus. iti buwis tapno agpabunyag da ken Juan. Maestro. Upat payabunan. Kinunada. Ket panagan. Anya ti aramiden mi. Ngem Di kay agsingsingir iti adado ngem iti tumutok. Imbaga ng kadakwada, Natangganan dagiti dawa. sinaludsod met Ket dagiti mapalinen soldado. nga anyen. Anya ti masapol nga aramiden mi? Matangganan ti agani. Di butbut ngen wenno patpataksen ti siya sino man. Tapno maalayo ti kwartana. Iti kasta. Mapnek kayon iti sweldoyo. Kinunana kadakwada, Ken ti agani. di makkel tinamnama dagiti Tapno ti tattao. magsasao. Impapanda ani Juan May ti sa ti Cristo. agmula. Kinunan ni Juan kadakwada, Sabali ti agani. Bunyagan kayo iti danom. Kayo nga agani. Ngem iti sumar saan sa yo runo kanya nagpanyugan. ti maysa adakdakkel ti Sabali panakabalin nga dagiti ngem siya. nagtrabaho. Jakpay may kari amang warwar iti sandalyas na.
bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apo. Adda ken kuana ti bigao apang taep na iti irik. Ornongan ken idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maitep. Kastoy kenda dumapay abalakad imbagbaga ni Juan kadagiti tattao iti panangi kasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ngem, binabalaw na ni Gobernador Herodes iti panangikabalay na ken Herodias nga asawa ni kapsat na. Ken gapo kadagiti adu a kinadakes nga inataramid iti lubong. Mainayon pa'y kadagiti inaramid na ti panang paibadod na ken Juan. Kalpasan iti panakabunyag dagiti amin na tattao nabunyagan met ni Jesus. Saan ang mapadayawan iti agkarkararag naluktan ilang ket pinmabaken kuan ti Espiritu Santo akas maysa akalapat adatimet a naggapu sa dilangit. Sika ti dungdungwed nga anak ko. Kinunana maayo ak unay ken ka. At talupulo ti tawen ni Jesus idurugyan na ti trabaho. Imbilang dagiti tattao nga isu ti anak ni Jose, nga anak ni Eli, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Melki, nga anak ni Hani, nga anak ni Jose, nga anak ni Matatias, nga anak ni Amos, nga anak ni Nahum, nga anak ni Esli, nga anak ni Nagi, nga anak ni Ma, saan kayo nga anak ni Matatias, nga anak ni Simei, nga anak ni Jose, nga anak ni Huda, nga anak ni Juana, nga anak ni Resa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Saltiel, nga anak ni Neri, nga anak ni Melki, nga anak ni Adi, nga anak ni Kosam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Er, nga anak ni Jose, nga anak ni Elizer, nga anak ni Hori, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Simeon, nga anak ni Huda, nga anak ni Jose, nga anak ni Hona, nga anak ni Eliakim, nga anak ni Milea, nga anak ni Mena, nga anak ni Matata, nga anak ni Nathan, nga anak ni David, nga anak ni Hese, nga anak ni Obed, nga anak ni Booz, nga anak ni Salmon, nga anak ni Naason, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Armi, nga anak ni Arni, nga anak ni Esron, nga anak ni Fares, nga anak ni Huda, nga anak ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga anak ni Tari, nga anak ni Nakor, nga anak ni Sero, nga anak ni Ragaw, nga anak ni Peleg, nga anak ni Heber, nga anak ni Sela, nga anak ni Kainan, nga anak ni Arpasad, nga anak ni Sem, nga anak ni Noe, nga anak ni Lamek, nga anak ni Matusalem, nga anak ni Enoch, nga anak ni Hared, nga anak ni Mahalalil, nga anak ni Kainan, nga anak ni Enos, nga anak ni Seth, nga anak ni Adan, nga anak ni Dios. San Lucas Kapitulo 4. Iti makita ni Jesus ti lalaki anak kaita. Napno ni Jesus iti Espiritu Santo, iti agapo ijay Jordan, ket inturong ti Espiritu ijay letka. Kayat mo ti umimbag? Sinulisog sa jay ti Diablo iti uneg ti patapulong aldaw. Awan ti bangita po kabayatan dayta at tiyempo. Pulos asaan nang nangan ni Jesus isut gapuna ana ti sinan kalpasan na. Musika at makatapugan. Kinuna ti Diablo. Kinuna ni Jesus. Pagkatang taidam, ket magnakan. Naimbagan adapos kuna tinasantuan asurat. Binagkat na ti insungbat ni Jesus. Saan laang atinapay pagbiag ti tao. Isut gapuna. Kalpasan daytoy. Inturong ti Diablo ni Jesus itinangato adiso ket iti apagdarigmat ipakita na ken kuana. Dagiti amin apagarian ti lubo. Apagkatan ti idag ket magnaan. Insungbat ti lalaki. Siya sino daytoy a tao anak kuna apagkatan ti idam ket magnakan. Kinuna ti Diablo. Sinaludsod ta. Ngem saan nga amo ti lalaki? No siya sino tinangpaimbag ken kuana? Gapu ta ado ti tao iti dayta lugar. Ket pimanawan ni Jesus nga awan tinakadkadlaw. Iti saan ang mapayag? Nasarakan ni Jesus ti lalaki ijay Kitaan, naimbagan kan. Kinunana.
Idi ka kuna tinasantuan asura. Ang mga noaddan to dakdakas ang mapasamak ken ka. Apo a Diyos mo. Pimanaw ti lalaki. Isulaen ti pagsirbya. Kadagiti papangulo ang insungbat Hudyo. ni Jesus. Ani Jesus gayam Kamaw dyan na tinampay ken kuana. impan ti Diablo ni Jesus di Jerusalem. Rinugyan da Ket nga indadanes pinagtakder ni na Jesus. iti kangatuan a paset ti Agsipod templo. tanang paimbag ti Sana aldaw kinuna a ken panaginana. Kinuna ni Jesus kadakwala. Agtar trabaho ni Ama aging gaita. Ket masapul met nga agtrabaho ang. Gapu iti daytoy asauna. At adamanet ipinget dagiti Hudyo. Ama papatay ken kuana. Ta saan nalaeng a sinalungasing tininteg ti aldaw a panaginana. Ngem imbagana pay nga ama na ti Dios. Ket iti kasta. Impada na ti bagina iti Dios. Isut gapuna kinuna ni Jesus kadakwada. Ibagak ti Insungbat pudno ni kada Jesus. kayo. Kuna tinasantuan ti asura. Bukod na. Di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. Ti Ama. Idi na aramiden ti Diablo ti amin ang mabalin na apang sulisog ken ni Jesus. Pinanawan na pailaeng agingga iti tumteng ti sabali agundaw. Amin nga aramiden na. Nagsubli ni Jesus ijay Galilea nga adaken kuana ti panakabalin ti Espiritu Santo. Ngem dagitoy. Nagwaras ti damag may papanken kuana iti amin ang masakupan dayta a lugar. Kadagiti natay. Nang isurusuro iti uneg dagiti sinagoga. Kastamet ati Ket dinaydayaw dagiti amin a tattao. Dagiti kayat na nga ikan. Napa ni Jesus ijay Nazaret. Ti ili adi makkalan na. Na iti anak Kas kadawyan na iti aldaw a panaginan na. Simrek iti sinagoga. Ti makder amang basa iti nasantuan na surat. Iti panang padayaw ket dayawat ken kuana ti libro ni propeta Isaias. Amang padayaw iti anak. Inukrad na tinalukot a pagbasaan ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan dagitoy sumaganan. Ibagak ti pudno kanya ti espiritu ti siya sinuman adumngen kadagiti sao. Amang kasaba iti naimbag adamag kadagiti napanglaw. Imbaon na iti amang iwaragawag iti pan nakawayawaya dagiti palon ama ukom. Iti pan nakakita manen dagiti pusat nan ni patay. Iti pan nakarukat dagiti maparparigat. Ibagak ti pudno kada kayo. Mangipakaam mo adim tuyin tiyempo amang apanang supot ti Apo kadagiti tattao na. Linukot ni Jesus ti pagbasaan. Inyawat na ti agserserbi sa nagtugaw. Sikikita ken kuana dagiti adda iti sinagoga. Idi kinunana kadakwada. Ita nga aldaw amang ukom natungpalen daytoy apasat tinasantuan asurat anang ngegyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin at tattao. Ket nagsidaaw da kadagiti adda kapintas nga imbalikas na. Kinunana. Saan aya nga iso ti anak ni Jose? Ngem singmungbat ni Jesus. Awan dua nga ibagayo kanya daytoy apagsasao. Iti naimbag. Doktor, ngem agungar to agasam tabagi iti pan nakadusa dagiti nagaramid iti dakes. Aramidem ditoy ilim dagiti nadamag mi nga ina aramid mo ijay Kapernaum. Ko apan nakabalin. Inayon ni Jesus. Mangukumaklaan. Ibagak kada kayo. Ibagak kanya nga awan propeta ang mapadayawan iti ili na metlaen. Ti panangukom ko. Denggen yu daytoy. Saan ati pagayatak ti aramida. Pudno nga adu dagiti balo iti Israel iti tiyempo ni Elias. Nusaksyak ko dua atawan iti saan ang nagtudo. Saan ang maawat ti sao tinakarabisin iti amin adaga. Ngem adda sa bali ngem awan kadakwada tinakaibaunan ni Elias. Apod no ti ilan iti may sa abalo ijay sirepta. Kadagiti mapan ken ni Juan. May sa nga ili ijay Sidon. Pinaneknekan na ti maipapan iti pudno. Dagiti agkukutel iti Israel. Sapol iti tiyempo ni Profeta Eliseo. Ngem ibagak awan kadakwada tinaimbagan kayo. Malaksid ni Naaman ataga Syria. Agranranyag kasta unay ti kunto iti tattao iti sinagoga idi mangegda daytoy. Kinayatyo ti makderda alinakam tilawag sada ginuyod-guyod ni Jesus nga inruar ti ili. Anang nangruna ngem ni Juan. Impanda iti tapaw ti turod ang nakabangunan ti ili da tapno itakpok da iti derramas. Ngem nagna ni Jesus iti nagbabaetanda ket pimmanaw ti Ama. Si malog ni Jesus ijay Capernaum. May sanga ili ijay Galilea. Nang isuro kadagiti tattao iti aldaw a panaginana. Wenno nakita ti rupa na. Nasdaw da amin ti panangisuro na agsipot ta naturay ti panagsauna. Iti sinagoga adda lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Nagkikis iti napiksa amasarakan kadagitoy ibiyag na agnanayo. Ket dagitoy metlaeng asursurat ti agsao maipapan kanya.
Ngem diyo Kinunan. ti umay kanyak, tapno akyat kayo. Jak sa pulen, ang madayawan dagiti tattao. Ngem amamu kayo. Amok maawan ayat yo iti Diyos. Imayak iti turay ni Pinili Ama. ni Jesus Ngem ti didak Espiritu. inawat. Agulipay kasta. Kinunana, umay iti bukod na aturay. Ka iti daytoy a tao. tinumba ti demonyo ti tao iti sangwanan da amin kat rimuar ken kuana adina inan anu. iti may sa Diyos. Nas dao da amin kat kinunada iti maysa ken maysa. Anya dagitoy asauna. Nga idarom kayo At daturay ken pan nakabalin na amang bilin kadagiti dakas nga espiritu ket rumwarda. Kada kayo. Nagsaknap iti dayta a lugar ti tamag may papan ken ni Jesus. Pinatidakmet Pimanaw ni Jesus iti sinagoga ket napan iti balay ni Simon. Nakaro iti ti gurigor ti katugangan ni Simon. Kasano? Ket kinitawdak ken Jesus at tulungan na ti babae. Imasideg ni Jesus iti ida ti masakit ket pinabaaw na ti gurigor na. Kalpasan daytoy. Apaman ana imbagan ti masakit. Tagos abimagon ket nagserbe kadakwada. Idi lumlumneken ti init. Amin nga adda gagayem na nga agsagsagaba iti uray anya akita ti sakit. Impanta dagitoy ang masakit ken ni Jesus. Simangat ni Jesus impatay na ti ima na iti tunggal may sakat na imbaganda amin. Rimuarmet dagiti demonyo kadagiti adu at tao ket inyek ikisda. Inwaras ni Jesus ti panagkita na. Ket naimatangan natin akan adu at tao nga umasasideg. Ngem inungtan ida ni Jesus. Kinunana ken ni Felipe. Di na impalubos nga agsauda taamuda nga iso ti Kristo. Iti parbangon, pimanaw ni Jesus iti ili ket napan iti lugar nga awan matagtagitaw. Binirbirok dagiti tattao. Ket apaman ang nasarakan da, kayak da alapdan ti papanaw na. Ngayon kinunana kadakwada, lasken nga ipakaamok tinaimbag adama, maipapan iti pagarian ti Diyos kadagiti dadumapay nga ili. Tadaytoy tinangibaunan kanyak ti Diyos. Nangas kasabang arod ni Jesus kadagiti sinagoga iti intero a Hudi. Imbaga ni Jesus apagtugawenda dagiti tattao. San Lucas Kapitulo 5. Nagtugaw dagiti amin at tattao. Iti na minsan, idi agtaktakder ni Jesus iti igit ti danaw ti Genesaret. Nagyaman iti Diyos. Nagdidinuron dagiti tattao nga umasidod ken kuana. Tapno dumngegda iti sao ti Diyos. Nakita na ti dua abangka iti igit ti danaw a pinanawan dagiti mangalap anapan nagbugbo kadagiti iket da. Kinuna ni Jesus kadagiti dimugan ni Jesus iti maysa kadagiti bangka. Dagiti natda. Tikukwa ni Simon. Tinawat na kenkwana ipatinga na basi. Nagtugaw ni Jesus iti bangka ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna. Kinunana ken ni Simon. Ipatengam ti bangka. Ket iwayat yu ti iket yu. Taagkalap kayo. Maestro, awan dudwa aday toy ti profeta nga umay ditoy kami ang nagkalap. Awan pulos tinaalami, ngam no kasta ti kunam, iwayat ko dagiti ikat. Inwayat da adu tinaalada nga ikan ket dandanila mabsang tiket. Idi sumikngeten, pinayapayan da nga ru dagiti kakaduada. Iti sabali abangka tapno mabanda tumulong kadakwada. Ket bimalasyo da anak nakanda gitoy ket kinargaan da dagiti dua abangka. Agingga anak muda iti kasta unay nga ikan ket nganganidan inet. Idi makita ni Simon Pedro tinapasama. Nagparintumin ti sangwanan ni Jesus ket kinunan. Apo adaywanak may saak ang managbason. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwana iti kaadu ti nakalapan da. Di kay nasdaaw met da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Isuda a kinakuyog ni Simon. Di ka agbuteng Simon. Kinuna ni Jesus, manipot ita tattaon ton ti kalapan. Insang at da dagiti bangka. Pinanawan da amin. Ket simurot da ken ni Jesus. Iti na minsan, adda ni Jesus iti maysa nga ili nga ayan ti maysa a lalaki nga agkukutel. Apaman ang nakita na ni Jesus, nagpakleb iti sangwanan na ket impukaw na ken kuana. Apo, no kayat mo, mapaimbag na. Sinagid ni Jesus ti lalaki sana kinuna. Kayat ko, umimbag kan.
Nagluganda Tapos kadagiti anaika bangka anang ti sakit ti lalaki. Ijay Capernaum. Impili ni Jesus ken Idi kuana. masarakan dagiti Awan tattao nga adda ni pangbagbagaan Jesus iti iti daytoy. balasyo ti danaw. Ngem inka agparang Kinunada ken adagos kuana. iti padi tapno Maestro, kitaan na ka. Kaano tiyan mo Kalpasan dito? na. Irok Ibagak mo kada ti kayo dato ti niya punyo. imbilin ni Moises. Sapsapulin Apam manetnek mo. Gaputan na Kadagiti kay tattao nga itinapay. imimbagkan. Kahit napsog kayo. Imad adda ket Saan di ang agaputan nagdinamag nakita ni yo Jesus. dagiti nakaskas daaw nga Napan aramid ko. tinakad-adu at at tao nga Insumbat ni agdengeg Jesus. ken kuana ket Di agpaagas kay kadagiti agbanno saksakit. kapo iti taraon Nga ang masansan nga agpakni ni Jesus kadagiti Agbanno ditso kayo nga ket di. awan Kapo matatag iti itaw taraon tapno nga agpaot agkaral. iti biag nga agnanayo. Iti maysa nga aldaw Daytoy ti taraon Idi mangisurusuro nga ni ited Jesus. to kada kayo ti anak ti tao. agtugtugaw sadyay ti Painted sumagmamano ti Diyos a Pariseo ama ken ken mamaestro kuana, ti iti anamong na. linteg. Iti kasta. Nagapuda kadagiti Sinaludsod na ken amin kuana. nga ilili iti Anya Galilea ti ken aramiden Judea. mi. Tapno matungkal Agraman, mi dagiti Jerusalem. paaramid ti Dios. Adda ken Jesus ti Daytoy panakabalin ti ti kayat ti Apo Diyos nga aramiden amang mo. paimbag kadagiti masaksakit. Patsyen nyo. Ti Napan imbaon ken na. kuana ti sumagmamano a Insumbat ni lalaki anang niyag iti maysa Kinunada a nga paralitiko rod ken kuana. nakaidda iti papa. Anya ti maipakita ang milagro Isirip na tapno puma mamati ti kami lalaki iti Anya uneg ti ti balay aramidem. tapno ipanda iti sango. Nangan ni dagiti Jesus. kapuunan tayo iti mana Ngem iti gapu iti kaadu ti tao. kas na ilanad iti nasantuan Saan da ang maisirek ti paralitiko. Inikan na ida iti tinapay Napandang nga ro ti tuktok ti balay. Binutbutan da ti atep. Kat imbabada ang nakaida iti papag sada indiso iti tinga dagiti tattao iti sangwanan. Tinapay ni anag Jesus. kapos sa dilangit. Idi makita ni Jesus ti pamati da. kayo iti pudno at tinapay. Kinunana Nga iti agkapos paralitiko. sa dilangit. Gayen. Tati tinapay nga iti napakawanen dagiti basbaso mo. Iso ti bumaba manipod Nagtantano langit. butob dagiti Amang mamaestro tetbiag iti linteg. lubong. Kastamot Apo. dagiti Pariseo. Kinunada Ket ken kuana. kinunkunada. Ikan na kami malakanayon ni kasta at tinapay. Maibusog Kinuna ti ni Diyos ti Jesus sasawan na. Ilang Diyos ti tinapay makapakawan ti biyak. kadagiti basbasol. Ti umay kanya. Ammo ni Jesus ti kapanunutan da. mabisinan. Ket kinunana Ket ti kadakwan. mamati kanya apay akasta ti Tintumawaw. pampanunutan nyo. Anya tinalaklaka nga Nasa isaokon kada kayo napakawanen dagiti basbaso Ngem mo. di kay mayat Mamati. bumangon ka. Umayto Ket kanya magnaka. dagiti amin nga ited ni ama. Anak nakakngarod kada kayo. Ket ti umay Ati kanya. anak ti tao. At Jadto dapat nakabalin na dito'y daga. Ama makawan kadagiti basbasol. Tapno aram Kinunana iti paralitiko. Tinangibaon kanya. Ibilin ko ken ka. Saan? Ati pagayatan. Bumangon ka. Pagkatam taitang. Tinangibaon kanya. Agawid ka. Nga awan Ti makder adagos ti paralitiko iti imatang daan. nga inted na kanya. Binagkat na tinagidaan na ket nagawid amang idaydayaw iti Dios. Inton maudi nga ada. Anyan asidao da. Tapagayatan ni Nagputunda ama. amin ang nagdaydayaw iti Dios ket ken kinunkunada. mamati iti anak. Anyan, anak askas Agkabiak daaw na dagiti nga na imatangan tayo itang nga aldaw. Ket pagungarek to ida. Inton Kalpasan maudi nga daytoy. aldaw. Rimuar ni Nagdadaya Jesus ket mudom nakita dagiti na ni Hudyo. Levi. Gapo iti kinunana. May isa nga agsingsingir nga isu ti iti tinapay. buwis. Abimaba Agtugtugaw manipod iti langit. opisina na. Kinunada. Kinuna ni Jesus ken kuana. nga anak ni Jose. Surutan na. Am-ammo tayo ti Tinakder ama ni ket Levi. inana. Pinanawan na amin. Kunana ita. Ket Abi simurot mabamanipod ken ni lang. Jesus. Isardeng yo ti Kas agdadaya pamadayaw mundo. na ken ni Jesus. Insungbat ni Nangisaganan ni Levi iti dakkel a padaya ti itay balay makaway na. kanya, no saan Ti niya mabuno albukuyan ti ama adu nga anang agsingsingir ibaon iti kanya. buwis. Ken dadumapay Ket at pagungarek tattao. to inton maudi nga aldaw. Nagtantano butob dagiti Pariseo ken Insurat dagiti dagiti kakadwada. propeta. Ama maestro Isuron iti to ti linteg Diyos ket dagiti kinunada amin kadagiti at tattao. adalan ni Jesus. Umay kanya ti Apay dumuyag, akalang lang ken kain makasusurong ilumyo iti ama. dagiti agsingsingir iti buwis. Saan na akayat Ken asawen dagiti daytoy dakes nga at addan tao. nakakita iti ama. Singmong bat ni Jesus Tila kadakwat. naggapo iti Diyos Saan pinakakita adagiti iti nasalun ama. at ti makasapol iti Ibagak mga kadakayo nagas. ti pudno. Nudiket dagiti Mamati. masaksakit. At Sa anak nga imay. Nanayon. Tapno ayabak Siya, dagiti nalinteg. titinapay ti biyag. Ngem imayak agayab kadagiti Nangan managpasol. dagiti kapuunan nyo Ket iti mana iti kasta. iti letang. Agbabawi da. Ngem natay damit lang. Kinuna ti sumagmamano at tattao Ngem ken ni saan Jesus. amatay ti uray siya Masansan sino nga amangan agayunar iti ken tinapay. agkararag dagiti adalan ni Nga Juan. kapos sa dilangit. Kastamit dagiti adalan dagiti Siya, Fariseo. Ti sibibiyag at Ngem mangan tinapay, ken anak uminom kapos dagiti sa adalam. dilangit. Simong bat Nukanan ti ni siya Jesus. sino man daytoy at tinapay. Mabalin aya adi mangan dagiti Agbiag to, makiboda. nga No agnanayon. adda ti nobyo iti Ket ti arpadda. tinapay nga Saan ited ang mabalin? Iso ti lasag Ngem ko. dumteng to ti tiyempo Well, ang maipanaw ti ited nobyo ko. kadakwada. Tapno Ket agbiag ti isunton lubong. ti panagayunarda. Gapo iti daytoy. Sinarita pay ni Rimso at Jesus ipanagsisinukyat kadakwada daytoy dagiti apang Hudyo. ngari.
Awan ti tao ang mangala iti baro aloko. Tapno itakop na iti daan apagan anay. Tipod no kada kayo. No kasta ti aramidin na. Kinunan ni Jesus kadakwada. Dadaelen na ti baro akawes. Kanan ti lasad. Kat saan pa'y ang maibagay iti nakitakupan na. Awan met mangikabil iti baro nga arak iti daan asupot iti lasad ken uminom no kasta ti aramidin na. Adda biag na benta kento ti baro nga arak ken supot. Maibalang iti arak maudi nga daw. Madadael ti supot. Tati lasad ko tinapaypayso ataraon. Masapol nga ikarga ti baro nga arak tinapaypayso nga inumen alalat. Kat tinakaraman iti baak nga arak ken uminom iti napagan ano ti uminom iti baro. Takunana, taengak met na inkwana, imas, ti baak, ti sibibiyag nga ama. San Lucas Kapitulo 6. Kastamet at imangan iti may nga aldaw a panaginana, magmagna ni Jesus iti kataltalunan anamulaan iti trigo. Nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa. Binuksilan da sa dakinlan. Kinuna ti sumagmamano a Pariseo. Apay nga aramidin nyo ti iparit tilintek tayo iti aldaw a panaginana. Diyo pa'y ayan nabasa ti inaramid ni David iti mabisin. Kastamat dagiti tattao na insungbat ni Jesus. Simrek ni David iti balay ti Diyos. Inala na ti tinapay ana idaton iti Diyos ket nangan. Inikan namet dagiti kakaduanan. Iti paglintagan tayo. Dagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan. Iti dayta at tinapay. Ket inggibos ni Jesus. Anyan tulak ti anak ti tao. Isu ti apo ti aldaw a panaginana. Iti sabaling nga aldaw a panaginana. Napan ni Jesus iti sinagoga ket nangisuro. Adda sadyay ti maysa a tao paralitiko ti makanawan nga iman. Nupay kasta. Palpaliiwen ti sumagmamano ang mamaestro iti linteg. Adi mamati. Kastamot dagiti Pariseo. No No mangagas ni Jesus iti aldaw a panaginana tapno adda panggapwanda amang gidarom ken kuan. Ngam ammo ni Jesus ti pampanunutan da. Nga awan ti makaumay kanya. Iti lalaki. No saan tumakder ka ti ama. Ket umay ka dito'y sango. Timakder ti lalaki ket napan iti sangwanan da. Saludsudag man kada kayo. Kinuna ni Jesus. Anya ti palubos ti linteg nga aramiden tayo iti aldaw a panaginana. Kayat yumet ti panagaramid iti naimbag. Wenno iti dakas. Ti panangisalakan. Sino pa'y aya ti papanan mi? Wenno ti panangdadaon iti biyang. Inwaras na ti panagkita na kadakwada amin. Sana kinuna iti lalaki. Mamati kami ken amumi asikati na Inun na ti lalaki ti imanak ket imimbagan. Saan kayo aya napalalo ti pungto ti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Ket nagsasaritaan da no anya ti aramidan da ken ni Jesus. Ni Judas nga anak ni Simon Iscariote. Iti dayta at tiyempo. Si mangat ni Jesus iti bantay tapno at kararag. Nagpatpanlag sa jay ang nagkararag iti Diyos. Kabigatan na, inayaban na dagiti adalan na, ket pimili iti 10 ket 2 kadakwada, at dinutukan na na apostoles. Di na kinayat ni Simon a pinanaganan na iti Pedro, ken ni Andres akabsat na. Da Santiago ken Juan, da Felipe ken Bartolome, da Mateo ken Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, pumanaw ka dito. Ni Simon a managan patriota, ni Judas nga anak ni Santiago, ken ni Judas Iscariote a nagbalin amang gilimod. Idi sumalsalog da iti bantay. Nagsardeng ni Jesus iti nasimpa at isong nga ayan ti adu nga adalan. At damot sa jay dagiti nakatadu at tao ang naggapo ti amin apaset ti Judea ken Jerusalem. Kastamot dagiti syudad ti Tiro ken Sidon nga asideg iti baybay. Napanda sa jay tapno agdengdengeg da ken kuana. Ken paagasan da dagiti saksakit da. Napanmet dagiti ang sagsagaba kadagiti dakes nga espiritu. Ket imimbag da. Kaya titunggal maysa asagidan ni Jesus. Taadda aggapo ken kuana apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Kinita ni Jesus dagiti adalan na ket kinunan. Nagasat kayo dakay anapanglaw. Takukwayo ti pagarian ti Diyos.
Nagasat kayo, da kayo amabisin ita, tamapnag kayto. Nagasat kayo, da kayo nga agsangit ita, taag katawa kayto. Nagasat kayo, nuguraan da kayo dagiti tattao, no di da kay awaten, no papainan da kayo, no kunada adakas kayo, gapo iti anak ti tao. Agragsak kayo, no mapasamak ti kasta, ket aglagto kayo itirago, taadadakkel agong gunayo sa dilangit. Kastamet ti inaramid dagiti kapuunanda kadagiti profeta. Ngem asi kayo pay, dakay anabak ng ita, talinak amyon tinamay ti biyag. Asi kayo pay, dakay amabnag ita, tamabisinan kayto. Asi kayo pay, dakay ngagkatawa ita, tagdungaw kan agsangit kayto. Asi kayo pay, lunasaya at tisawan ti amin a tao, maipapan kada kayo. Takas tamet ti kinunkuna dagiti kapuunanda, maipapan kadagiti sinan profeta. Ngem ibagak kada kayo nga agdengdengeg kanya. Ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo iti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adda mangtungpa iti maysa apingping mo, patungpampay ti bangir. No adda mangala iti kagay mo, bayam nga alaan na pay tabado. Ikam ti siya sino man at dumawat ken ka, ket no adda mangala iti sanikwa, di mo paisubli. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No dagiti laan agayat kada kayo ti ayaten nyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kada kwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo iti imbag, ipaayan nyo iti imbag, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laeng amoyo amang isublinto kadagiti buluden da kada kayo, ti pabuludan nyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanam na maenda amang isublimat laeng ti ipabulod da. Saan akasta ti aramiden nyo? Ayaten nyo kitdi dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ida iti imbag, agpabulod kayo, ngem diyo namnamaen amasupapakan kayo. No aramiden nyo dagitoy, dakkel to ti gunggunayo, ket anak na kayto ti kangatuan. Tanaasi ti Diyos kadagiti di makaammo, nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes. Masapol amanang nga asi kayo, akas kini amayo amanang nga asi. Diyo ukumen ti padayo a tao, tapno di na kay tumet ukumen ti Diyos. Diyo ilunod ti padayo a tao, tapno di na kay tumet ilunod ti Diyos. Mamakawan kayo, ket pakawanin na kay tumet ti Diyos. Mangted kayo, ket ikan na kay tumet ti Diyos. Sukat anaan-anay, nasidsidsid, ken agliplipyas ti maipasapokto kada kayo. Tati pangrukod yu iti sabali, isun tumetla ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Sinarita pa ni Jesus kadakwada daytoy ang pangan. Saan amabalin nga idalan ti may sa abulset, ti pada na abulset. No kasta ti maarani, matnagdanto adwa iti abo. Saan anangat nga to ti agad-adal, ngem ti maestrona. Ngem no maturpos nan ti adal na, agbalinton akas iti maestrona. Apay adilawang ti puling iti mata ni kabsat mo, ngem di mo madlaw ti troso iti matam. Kasano ti panagkunam, nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Sika nga agin sisingpet, ikatem pa'y nga umuna ti troso iti matam. Tapno nalawag ti panagkitam, amang ikat iti puling, nga adda iti mata ni kabsat mo. Saan nga agbunga tinasayaat akayo iti dakes? Saan met nga agbunga ti dakes akayo iti nasayaat? Mailasin ti kayo,
babaen iti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisiitan. Wenno maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar tinaimbag a tao dagiti naimbag nga adda iti puso na. Ket irwar mo iti dakes a tao dagiti dakes nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao dagiti linaon ti puso na. Apay nga awagan dak iti Apo, Apo. Ngem diyo mat aramiden ti ibagak. Amin nga umay kanyak ken dumngeg iti sao ket tungpalen da ida. Ibagak kada kayo ti pakaipadaan na. Maipada iti maysa a tao a nagpatakder iti balay. Nagkali iti nauneg. Ket insad na ti fondasyon iti bato, imay ti layos, ket ginalapos na dayta abalay, ngem saan anaan-ano, tanasaya at ti pan nakaipatakder na, ngem ti tao adumngeg iti sao, ket di na metungpalan, maipada iti maysa a tao, a nagpatakder iti balay iti rabaw ti daga, ngem awan inkabil na a fondasyon, idi dumteng ti layos, dinalapos na dayta abalay, ket dagos anarba. Anian anakam-amak ti pan nakarapana. San Lucas Kapitulo 7. Napa ni Jesus iti Capernaum apaman ang nasauna amin ditoy kadagiti tattao. Akas iti panagsauda ito at sadyay ti maysa a kapitan dagiti soldado ti Roma. Masakit ti patpatken na unay nga adipen ket dandanin matay. Idi madama ti kapitan ti may papan ken ni Jesus. Imbaon na ti sumagmamano apang nakayen o tapno dawaten da kenkwana na umay na agasan ti adipen na. Napandakin ni Jesus ket nagpakpakaasi da kenkwana. Pudno amay karida ito'y at tao iti tulong mo. Kinunada. Kinaayaten na dagiti tattao mi. Ket imbangon na kami pa'y iti sinagoga. Kimuyog ni Jesus kadakwad. Di asidigan ni Jesus iti balay. Nang ibaon ti kapitan kadagiti kagayon na tapno ibagada na ito'y kenkwana. Apo, di ka laagbang bannogen tadyak may kari nga umawat ken ka iti balay ko. Ipapan ko pa'y adyak may kari nga umay ken ka iti personal. Agbilin ka laeng ket umimbag to ti adipen ko. Oray siyak, at dadagiti opisyales amang ituray kanyak, ket at damit soldado nga iturayak. Inka, kunak iti may sakit mapan. Umay ka, kunak iti sabali ket umay. Aramidem daytoy, kunak iti adipen ko, ket aramiden na. Nasdaaw ni Jesus ang nakangangag iti daytoy. Sinango na dagiti adu a sumusurot kenkwana sana maestro. Ibagak kada kayo, ajak pa'y nakakita iti kastoy apamati. Uray iti entero nga Israel. Nagsubli dagiti na ibaon iti balay iti kapitan. Ket pasangpitanda nga imimbagan ti adipan. Kinunada dayto. Iti saan ang nabayan? Napan ni Jesus iti maysa nga ili, amanagan na in. Kimuyog kenkwana dagiti adalan na ken adu at tao. Babaen iti ramay na. Idi makaasideg iti ruangan ti ili. Apag isumet arumuar dagiti tattao iti maysa ti awanan basol kada kayo ti umuna tinatay isu ti bugtong nga anak a lalaki ti maysa a balo a babae. Kimuyog kenkwana ti adu at tattao at taga syudad. Naasyan ti Apo iti makita na ti ina. Di kag sangsangit. Kinunana kenkwana. Imasideg ni Jesus ket sinagid na ti lungon. Nagsardeng dagiti mangbakbaklay iti lungon. Kinuna ni Jesus. Awan ka di tinapati amang dosa ka. Nagtugaw day dinatay ket nagsao. Inyawat ni Jesus ken ni inana. Naguteng dagiti amin na tattao ken inday dayaw dati Dios. Inkan. Nagparang kada tayo ti maysa na indaklan na propeta. Nagsaumanen ni Jesus kadagiti Fariseo. Imay ti Dios a mangisalakan kadagiti tattao na. Nagwaras daytoy adamag may papan ken ni Jesus iti entero a Judea ken kadagiti kabangibang a luglugar. Naamuan ni Juan kadagiti adalan na ti amin may papan kadagitoy ket inyaban na ti dua kadakwada. Imbaon ni Juan ida iti Apo tapno saludsuden da daytoy. Sika kaditi ubay ako na ni Juan wenno aguray kami pa iti sabali. Idi makadanon da ken ni Jesus. Kinunada. Imbaon na kami ni Juan na mamunyag.
Tapno saludsudon mi king ka, no sika ti kunana nga umay. Wenno aguray kami pa iti sabali. Iti dayta nga oras, adu dagiti tattao a pinaimbag ni Jesus kadagiti sakit ken an-anayanda. Pinaksyat na dagiti dakes ni Espiritu. Na isurat inigasan na ti adu abugsag ket nakakita na. Kinuna ni Jesus kadagiti imbaon ni Juan. Agsubli kayo ken ni Juan, ket ibagayo ken kuana dagiti nakita ken ti amagyo. Anang ibaon kanya. Makakita dagiti bulsek. Sa dino ti ayan ni Amam. Makapag na dagiti pilay. Mapaimbag dagiti agkukutel. Insungbat ni Jesus. Makangeg dagiti tulen. Di umet mampabunga dagiti natay. No ken maikaskasaba. Tinaimbag adamat kadagiti na panglaw. Insaon ni Jesus dagitoy. Tao adi agtuado kanya. Idi nakapanawon dagiti binaon ni Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao maipapan ken Juan. Idi mapan kayo ken ni Juan ijay letang. Kinunaman ni Jesus anya tininamnamayo a makita. May sa aruno agar-garawen ti angin makaumay iti papana. Anya tinapanyo kinita. Matay kay to. May sa atao ang nagkawes iti napintas apagan anay. Kinapudno na. Palasyo ti pagnangdan dagiti agkawes iti kasta. Kanagbiag asibuguslo. Ibagayo man kanyak. No anya tinapanyo kinita. Tagalangit. May sa a profeto. Insumbat ni Jesus. Well. Ket ibaga kada kayo, anang nangruna pa'y ngem profeta tinakita kapo itilubo. Tani Juan, ti pakaiturungan ti kuna tinasang kada kayo. Asurat, amatay kay to kadagiti ti babauneg. Kuna ti Diyos. Ibaun ko nga ito kadagiti pasbasulyo. Tapno isagana na tidalati. Asyak, ibaga kada kayo, akadagiti amin anayana. Awan nang nangruna, ngem ti Juan kada kayo, manipot itidamo. Natantan mo ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti Diyos ken babalawag. Dimngeg ken kuana dagiti amin na tattao ken dagiti agsingsingir iti buwis. Iti lubong tinangeg ko ken nagdaydayaw da iti Dios. Insungbat ni Jesus. Gapo ta inawat da ti panagbunyag kadakwada ni Juan. Ngem inumsi dagiti Pariseo ken maestro iti linteg ti panggap ti Dios kadakwada. Anak ti tao. Ket dida kinaya ti pabunyagan ken ni Juan. Anya ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Tintuloy ni Jesus. Anya ti pakayaspinganda sa anak kasdala kadagiti ubing nga agtutugaw iti tiyan kanayon nga aramida ilmakapaw ti may sa agrupo kadagiti kaayayanda. Tinamati ken kuana nagtukar kami iti naragsak. Kinunangarod ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana. Nagkantakam iti naliday. Talinaid kayo iti di kayo nagladingit. Imay ni Juan amamunya nagayunar ken di inminut iti arak ket ti kinunayo linuganan ti demonyo imay ti anak ti tao nangnangan ken inom ket kinunayo kitain nyo daytoy a tao narawet ken mamartek gayam dagiti agsingsingir iti buwis ken dagdumapay adakes at tao nupay kasta maipakita apod mo ti sirib ti Diyos. Babaen, kadagiti arami dagiti anak na. Ngam ti adipen. May sa a Pariseo ti dangawis kini Jesus ang makipangan ken kuana. Nuwaya-wayaan napan ni Jesus iti balay ti Pariseo ket simmango iti panganan. Iti dayta nga ili ni Abraham. Adda babae adakas unay ti panagbiag na. Idi nadamag na amang mga ni Jesus iti balay ti Pariseo. Napanmet sa jay ket nangitugot iti sanga preskita abang banglo. Nagtakder nga agsangsangit iti likudan ni Jesus. Dagiti insuro kada kayo ni Amayo. Nagtedted dagiti luwana kadagiti saka ni Jesus. Insungbat da ken ket pinunasan na ida iti nga anak na kayo ni Abraham. Pinagkan na dagiti saka ni Jesus sana binukbukan iti bangbanglo. Idi makita dayto iti Pariseo ang nangawis ken Jesus. Kinunana iti nakam na nupudno a profeta daytoy a tao amo na kumano siya sino daytoy a babae amang sagsagid king kuan amo na kumati kadagas ti panagbiag na Simon kinuna ni Jesus iti Pariseo saan kami abastardo anya dayta maestro may sa ti amami ti Diyos a mismo adda doa tao maisumutang iti kwarta amayo ti Diyos inrugi ni Jesus kinuna ni Jesus ti maysa imutang iti limagasot a denaryo ti may kadwa 50 agsipot ta dida makabayad
Pinakawan ida ti imutangan da. Siya sinunto kadagitoy ti dakdakkel ti panagayat na itinagpautang ti ibagbagak. Insungbat ni Simon. Pagkarupek at itaw nga ado tinapakawan nga utang na. Pudno ta ko na. Kinunan ni Jesus. Tinaliyaw na ti babae, sana kinunaken Simon. Makitam dahi ti ababae, simrekak iti balay mo, kat dinak inikan iti danom apang bunggok kadagiti saka. Ngam binubuan dahi ti ababae dagiti saka iti luana. Ken sinunasan na ida iti buok na. Kat dahi ito'y tigapuna atidak patyen. Dinak sinapat iti aga. Ngam manipod itay simang petak. Di pa'y nagsardeng ang mga agap kadagiti saksakak. Ti agtaon iti Diyos. Di mo linanaan ti uno ti Diyos. Ngam iso, ngam saan dinugos na dagiti sakak iti bangbanglo. Ngarod, ibagak kay ka. Gapu iti dakkel a panagayat nga impakita na. Napakawanan dagiti ato abasbaso na. Ngam ti tao abasit ti mapakawan ken kuana. Insungbat ni Jesus. Basit met ti panagayat na. Ni Ama. Kinunan ni Jesus iti babae. Napakawanan dagiti basbasol mo. Siya sino dito ang tawa mamakawan ore pa'y kadagiti basbasol. Kinuna iti nakam dagiti daduma asisasango iti panganan. Ngam kinunan ni Jesus iti babae. Insalakan na ka ti pamati. Magawit kan asitatal na. Kinuna dagiti Hudyo. San Lucas Kapitulo 8. Iti saan ano ba yan? Sinursor ni Jesus dagiti ili kan barbari kat inkas kasabana tinaimbag adamag maipapan iti pagarian ti Diyos. Kimuyog ken kuana dagiti sangapulo katwa nga adalan. Kimuyog met ti sumagmamano ababban anaagasan kadagiti sakit da ken kadagiti dakes ni Espiritu. Ni Maria amanagan Magdalena anakapaksiatan kadagiti pito a demonyo. Ni Juana nga asawa ni Kusa akatalek ni Herodes. Ni Susana ken adupay a babae anang ipaay kadagiti sankwada akas tulong ken ni Jesus ken kadagiti adalan. Saan nga agsardeng iti panagsangpet dagiti tagsao ang mapan ken ni Jesus. Nagapuda kadagiti na dumadumang Idi na urnungan ti adu ataw. Sinarita na daytoy apang ngari. At damay sa atao anapan nagsurwa kadagiti bukay Abraham. At daakon, idi agpurpurwa. Nagpidot dagiti tattao kadagiti bato apang sumagmamano apukal iti igit ti dalan. Anakapaypayatan da. Ket tinuktok dagiti tumatayab. At damit sumagmamano abukal anagdiso iti kabatuan. Nakita natin may sa alalaki abulsek, manipod panakayan. Nalaylay da. Tasaan anadamag ti daga anagdiswanda. Maestro, nagdiso ti sumagmamano abukal iti nagtubuan dagiti siitan amula. Anakigiddan adim makkel. Ken nang lepes kadakwada. Awan at damat kadagiti bukal anagdiso iti nadamag adaga. Nagtubo ken nagbunga da iti sagsasangagason. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan panakaawat. Inggibus ni Jesus, sinaludso dagiti adalan ni Jesus ti kaipapanan daytoy apang ngari. Naipakaamo kada kayo dagiti palimad ti pagarian ti Diyos. Insungbat ni Jesus, nga maipakaamo dagitoy kadagiti daduma. Babaen kadagiti pangngari. Tapno uray kitkitaan da. Di da mailasin. Ken uray dengdenggenda. Di da maawatan. Daytoy ti kaipapanan ti pangngari. Ti bukal iso ti sao ti Diyos. Dagiti nagdiso iti igit ti dalan. Iladawan da dagiti tattao adungeg. Idi makita dagiti kaaruban na. Ngem umay ti Diablo ket ikaten na ti mensahe iti puso da. Tapno di da mamati ken maisalakan. Dagiti nagdiso iti kabatuan. Iladawan da dagiti tattao adungeg iti mensahe ken awaten da asiraragsak. Ngem saan nga umuneg ti mensahe kadakwada. Mamati da iti apagbiit. Ngem sumina da
No dumteng ti tiyempo apan nakasuot. Dagiti nagdiso iti ayan dagiti si itan amula. Kaya riganda dagiti tattao adumngem. Ngem dagiti pakaringkuran ken kinabaknang ken ragragsak dito'y abiyag. Lepesan da ida. Ket saan amatangkenan dagiti bungada. Dagiti nagdiso iti nadameg adaga. Iladawan da dagiti tattao adumngeg iti mensahe. Sa limet-metanda iti naimbag ken natulnog a puso. Ket at talinaedda agingga iti agbungada. Awan manggangat iti pagsilawan. Sana kaluban wenno ikabil iti sirok ti pagiddaan. Ikabil na kitdi iti nairanta apagyanan na. Tapno makita dagiti tattao tilawag na musumrekda. Taawan tinailimang adinto mailata. Ket awan ti palimet adinto maamuan ken maiparangarang. Agannad kayo nga rod iti panagdangdangegyo. Tati addaan may kantupay iti ad-ado. Ket ti awanan uray pay ti ipagarup na nga addaken kuana maikatupay. Napan ken ni Jesus ni inana ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ngem dita makaasideg ken kuana gapu iti kaadu ti tao. Ada ijay ruwar ni inam kan dagiti lalaki kakabsat mo. Ket kayat da ka makita. Saan apat yen dagiti Hudyo abulsek idi daytoy ti inak ken kakabsat ko makakitan isuda dagiti dungeg ken mangtungpal iti sao ti Dios. Anak yu kadi daytoy kinuna ni Jesus kadakwada amin. Kunayo iti may sang aldaw limugan ni Jesus ken dagiti adalan na iti bangka ket kinunana kadakwada. Insungbat dagiti bumalasyo tayo. Ammo mi anaya nakabulsek. Ket idi aglaylayag ngem saan mi nga ammo no kasanoan makakitan. Saan mi nga ammo no siya sino tinapaimbag kuana. Ket mangrugin ang mapno ti bangka iti dango. Iti kasta napaggag iti kasasaad da. Napan dagiti adalan ken Jesus ket rinihinga. Apo! Kinunad lumnad tayon! Bimangon ni Jesus ket binilin na ti angin ken dagiti nadawel a danluy. Nagtalnada ket nalinak manen ti dan-aw. Kinuna ni Jesus ket dagiti adalan. Sa dinutilan ti pamatiyo. Ngem gapu iti si daaw ket amakda. Kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katatao na retoy. Bilinan na ti angin ken dagiti daluyon ket agtulnog da ken kuana. Intuloy da tinaglayag ket gandanda iti daga dagiti Gergeser. Iti balasyo, ti dan-aw, ti Galilea. Idi sumanglad ni Jesus. Sinaba ti maysa a lalaki at taga-ili a nabayagan alinuganan dagiti demonyo. Lamu-lamo, ket saan nga agtaan iti balay no di ket kadagiti tantanem. Apaman ang nakita na ni Jesus, nagikis sa nagparintumeng iti sangwanan. Sika ti adalan na, ket dang kami ti adalan ni Moises. Ammo mi anak sao ti Dios ket ni Moises. Impukkaw na. Ngem no may papan iti dayta tao, di mi pay ammo tinagapan na. Nakaskas daw unay daytoy. Insungbat na. Saan yung ammo tinagapuan na? Kasta ti sinauna ta impili ni Jesus iti dakas nga espiritu arumwar iti dayta alala. Masansan a parigatan na ket uray tenglen ken kawaran da dagiti ima ken sakan. Bugsutan na ti kawar sa iturong ti demonyo iti let-a. Anya tinagan mo? Sinaludsod ni Jesus. Awan ti mabalin nga aramidon dayta a tao no saan ang nagapo iti Dios. Insungbat ti tao. Nayanak ken taado a demonyo ti limugan ken kuana. Dinawat dagiti demonyo ken ni Jesus adi na ibaon ida iti yuya. Iti asideg sadyay. At dadakkel nga arban ti baboy amang mangan iti bakras ti turod. Nagpakpakaasi dagiti demonyo ken Jesus apalubusan na ida asumrot kadagiti baboy. Pinalubusan na ida. Rimuar nga ruwa dagiti demonyo iti tao at sumrekda kadagiti baboy. Nagkadariso ti entero nga arban iti tepas sada ti mapwak iti tan-aw ket nalmes da tao. Idi makita dagiti at tartaraken kadagiti baboy ti napasama.
Nagtatarayda anapan nagipadamag iti ili ken kadagiti barbaryo. Ket agbulsek napan kinita dagiti tattao ti napasama. Nanged ti sumagmamano a Pariseo di makadanon da iti ayan ni Jesus. Nasarakan da ti lalaki ang nakapaksyakan dagiti demonyo. Agtugtugaw ang nakabadon iti sakaanan ni Jesus. Nagpulangan tinasayaat a panunot na. Nagbuteng dagiti amin kayat nasa wen nga adalat sinarita dagiti nakaimatang iti napasamak no kasano ti panakaimbag ti lalaki. Kapitulo 10. Gapu iti kastaunay a buteng dagiti Gergeseno. Dinawat da ken Jesus pagmanaw sadyay. Limugan nga rod ni Jesus iti bangka ket pinmanaw. Nagpakpakaasi ken Jesus ti lalaki ang nakapaksyatan dagiti demonyo ang makikuyog kuma ken kuana. Ngem pinagawid ni Jesus akunan. Agawid kakit dagiti karnero. Ket saritaan ti amin nga inaramid ti Dios ken ka iti ruangan. Nagawid ti lalaki ket impadamag na iti entero nga ili ti inaramid ni Jesus ken kuana. Idi agsubli ni Jesus iti balasyo ti tanaw. Inawat asiraragsak dagiti adu at tao anang paspasungat ken kuana. Ket demteng ti maysa a tawo agnagan Jairo. Maysa a pangulo iti sinagoga sadyay. Nagrukbab iti sangwanan ni Jesus ket nagpakpakaasi ken kuana a mapan iti balay na. Dandaning amin matay ti kakaisuna nga anak na a babae nga agtawen iti 12 ket 2. Idi magmagna ni Jesus. Inaribungbungan dagiti tattao. Adda sadyay ti maysa a babae nagsagsagaba iti panagpulos ti dara. 12 ket 2 a tawenen nagsagsagaba ket nagastuna aminen. Asan ni kuana kadagiti mangagas ngem awan nakapaimbar ken kuana. Nakilinletlet kadagiti tattao ket napan iti likudan ni Jesus. Sinagid na ti gayadan ti kagay ni Jesus. Ket dagos ang nagsardeng ti panagpulos ti daran. Siya sino tinangsagid kanyak? Sinaludsod ni Jesus. Saan asya? Maysa-maysa tinagkuna. Apo, kinuna ni Pedro. Ado at tao ti agdidinnuron iti lawlaw mo. At nang sagid kanyak impapati ni Jesus tanariknak na adapan nakabalin anauyos kanyak. Idi makita ti babae ang naduktalangan agtagtagirger anapan ken Jesus sa nagukbab iti sangwanan na. Iti imatang dagiti amin at tattao. Impalawag na no apay asinagid na ni Jesus ken ti panakaimbag na adagos. Madadaanak ko pinaimbag na ka ipamatim. Kinuna ni Jesus, agawid kan asitatal na. Madama pay lang ang asasawan daytoy ni Jesus, ididumteng tinaibaon ang naggapo iti balay ni Jairo. Natayin ti anak mo. Kinunanak ken ni Jairo. Saan mo naaringguren ti maestro? Ngem nangud daytoy ni Jesus ket kinunanak ken ni Jairo. Di kaagdana papiksam ket di ti pamatin ket umimbagto ti anak mo. Ididumteng ni Jesus iti balay. Awan pinastrek na no dilaeng da Pedro. Juan, Santiago ken dagiti naganak iti ubing. Amin nga adda sadyay sangsangitan ken dungdung awan da ti ubing. Di kay agsangsangit. Kinuna ni Jesus. Saan anatay ti ubing? Linuganan ti demonyo. Maturog laeng. Agmauyong. Linalais da ni Jesus. Taamuda anatayen ti ubing. Ngem inigaman ni Jesus ti ima ti ubing. Ti linuganan ti demonyo. Bumangon ka. Mabalin aya ti demonyo ti mangted. Nagungar ti ubing ket ti makder adagos. Imbilin ni Jesus na ikanda iti kanan na. Nasdaaw dagiti naganak. Ngem imbilin ni Jesus kadakwada nga awan. Pagibagbagaan da iti napasama. Kaanon to aya ti San Lucas Kapitulo 9. Sinaludsod da ken kuana. Inayaban ni Jesus dagiti 10 ket 2 nga adalan. Ket inted na kadakwada ti panakabalin ken turay amang paksyat kadagiti amin a demonyo. Ken mangpaimbag kadagiti masakit. Kalpasan na imbaon nga ida amang ikasaba iti pagarian ti Dios. Ken mangpaimbag kadagiti masakit. Kinunganak kadakwada. Di kayo mangitugtugot iti uray aniya ko.
sarukod man, wenno bayon, kanin man, wenno kwarta, uray pa'y pagsukatan tumatay. No adda mangawat kada karabsot kada kwada kanya, agdagos kayo iti dayta abalay, ingkana apumanaw kay iti dayta nga ili. No di da kay awaten kada kwada, iti panawan nyo dayta nga ili. Ket pampagan nyo ti tapok iti sakayo, akas pakabanlaagan da. Pimanaw dagiti adalan, ket sinursurda ti amin abali. Adu tinaimbag nga arami, kas kasabada tinaimbag adama. Iti ket nangagas kadagiti masakit iti amin alugan. Anya kadagito nadamag ni Herodes nga agturay iti Galilea, dagiti amin mapaspasang. Ket napalalo ti panakariribok nga gapunta adda sumagmamanong at tattao. Nga agkunkuna anagungar ni Juan amamunya. Kunamot dagiti daduma anagparang ni Elias. Adapay nagkuna anagungar ti maysa kadagiti imununa a propeta. Pinaputulak ni Juan. Kinuna ni Herodes. Ngam siya sino ito'y a tao. Amadamdamak ko. Manipot idin. Tinarigagayan na ang makita ni Jesus. Nagsubli dagiti apostoles ket sinarita da ken ni Jesus ti amin nga inaramid. Inkuyog na ida anapan iti ili amanagan Betsaida. Nadamag daytoy dagiti tattao ket simurot da ken kuana. Inawat na ida ket inkasabana kadakwada ti pagarian ti Dios. Pinaimbag na dagiti masapul a maagasan. Mumaluman idinapan ken kuana dagiti 12 ket 2 nga adalan. Pagawidemon dagiti tattao ket kinunada iti ama. Tapno mapanda kadagiti kabangibang nga ili ken barbaryo ket agbirok da iti kanan ken pagdagusanda. Taadayo tayo kadagiti balbalay. Ikanyo ket di ida iti kananda. Insumbat ni Jesus. Awan ti milagro nga inaramid ni Juan. Nga ikan lang ti adda kada kami. Ngempod na amin nga imbaga na maipapan iti daytoy a kumatang iti ipakan kadakwada amin. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki sadyay. Pagtugawin nyo ang grupo-grupo dagiti tattao. Nagsakit ti maysa a lalaki. Iti tunggal grupo. Imbilin ni Jesus kadagiti adalan. Maysa nga ili a managan Betania. Nagtungpal dagiti adalan ket pinagtugaw da dagiti amin at kakapsat ni Lazaro ida. Inala ni Jesus dagiti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Timangad sa dilangit sa nagyaman iti pinunasan iti buok na. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Inurnong dagiti adalan dagiti nakda ket napno ti 10 ket 2 a basket a nagi kabilanda. Iti maysa nga aldaw maaramid daytoy. Idi agkarkararag a maysa ni Jesus. Ket isuntumes ti imasideg ken kuana dagiti adalan. Siya sino akkano iti panagkuna dagiti tattao. Sinaludsod na kadakwada. Adda agkuna asikan ni Juan amamunyag. Nagyan pay laeng iti duang aldaw iti lugar Adamet agkuna asikan ni Elias. Kinuna ni Jesus adapay agkuna ang nagungar ti maysa kadagiti imununa a propeta. Maestro, ket da kayo. Sinaludsod na kadakwada. Nabiit siya sino iti panagkunayon. Sika ti Kristo ti Dios. Insungbat ni Pedro. Saan aya? Si inget ni Jesus anang bilin kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Kinunana pay. Ama itibkul ti tao. Masapol nga agsagapan to iti napalalo ti anak ti tao. Ken laksiden dagiti panglakayen numagna iti rabii. Dagiti panguluan ti lawad ken kuana. Ken dagiti mamaestro iti linteg. Iti daytoy. Mapapatay to. Ngam mapagungar to iti maikatlo nga aldaw. Ket kinunana kadakwada amin. Apo, ti agtarigagay asumurot kanyak. Numat maturog laeng. Masapol at alikodan na ti bagina. Kayat asawen ni Jesus. Ibaklay na ti krus na iti inaldaw. Ket suruten na. Pagarupda anagsao. Tati tao amang isalakan iti biyag na. Iti kasta. Mapukaw na to. Ni Jesus kadakwada. Ngam ti makapukaw iti biyag na gapukanyak. Ngem gapo kada kayo. Maisalakan nanto. Maragsakan na. Adda ayang magungguna ti tao. Numatagikwana ti intero alubo. Ngem mapukaw. Iti ayan na. When numadadaan na ti biyag na. Awan. Ti mangibain kanya. Ken iti panursuro. Ibain tungat ti anak ti tao. Inton umay iti bukod nga adayag.
iti dayag ti ama ken dagiti nasantuan nga angheles. Laglagitan nyo daytoy, adda sumagmamano kada kayo ditoy, adin tumatay, agingga iti makita da ti pagarian ti Diyos. Gapu iti ipapatay ti kapsat. Agarop may sa alawas kalpasan ti panangisaon ni Jesus kadagitoy. Inkuyog na da Pedro, Juan ken Santiago, kat si mangat da iti bantay, tapno agkararag. Idi agkarkararag, nagbalbaliw ti langana kat makasisirap ti pudaw dagiti pagayon anay na. Pagamuam, adadwa a lalaki a makisasao ken Juan, da Moises ken Elias. Nagparangda iti nailangitan adaya. Mapagungar kasasarita da ni Jesus, maipapan iti asidigan a panangtungpal na iti panggap ti Diyos, babaen iti papatay na ijay Jerusalem. Nargaan idi titurog ni Pedro ken dagiti katwan, ngem idi makariingda. Nakita da ti dayag ni Jesus ken dagiti dua a lalaki nga taktakder iti abay. Bayat ti papanaw dagiti dua iti ayan ni Jesus. Kinuna ni Pedro ken Juan, Apo, nagsayatan ti kaaddatew ditoy, mangaramid kam iti tallo a kalapaw. Maysa para ken ka, maysa para ken ni Moises, ket ti maysa para ken ni Elias. Di na mo idi ti sasawen na. Nagsubli. Madamapay lang agsasaw iti ang parang ti maysa nga ulep anang lino kadakwada, ket nagbuteng dagiti adalan, idi kumutan ida ti ulep. Adatimok ang nagapu iti ulep anag kuna. Daytoy ti anak ko, ti pinili, iso ti denggenyo. Idi agpukawan ti timog, nilaangan Jesus ti adda. Nagulimot dagiti adalan ket awan nang ibagbagaan da idi iti anyaman anak iti. Iti sumarunong aldaw, simmalog da iti bantay. Adu at tao ti simabat ken Jesus. Pagamuan, may sakadakwada tinagpukaw. Maestro, impagpakaasin. Kitag ka di daytoy baro. Ti kakaiso na nga anak ko. Nakita ni Jesus nuluganan ti dagas nga espiritu. Pagkisan na kilaan. Pagkisuan na. Kat paglabutabon na tingiwat na. Parigatin na unay. Kat tinakayat ang panawan. Tinawat mo kadagiti adala mapaksyatan na kuma. Ngam di ka nabalinan. Tao ama nagdakdakes. Ken awanan pamati. Kinuna ni Jesus, kasanupay kabayag ti kaadak iti denayo. Kasanupay kabayag ti panagan-anos ko kada kayo. Ket kinunana iti ama ti ubing, iyag mo ditoy ti anak mo. Idi umas asideg ti ubing, imbalat ti demonyo ket pinagkisiw na. Ngem inungtahan ni Jesus si dakas nga espiritu. Pinaimbag na ti ubing sana inyawat ken ni amana. Nagsidaaw dagiti amin at tao iti naindaklan apan nakabalin ti Diyos. Nabuyokan. Mas daaw pay laang dagiti tao iti amin na inaramid ni Jesus. Iti kunana kadagiti adalan na. Makita mo liplipatan daytoy ibagak kada kayo. Dandanin mayawat ti anak ti tao iti pan nakabalin dagiti tao. Ngam dida mo ti kay papanan ti sinauna ta nailimod kadakwada tapno dida maawatan. Nagputeng da nga agsaludsod ken kuana maipapan iti daytoy. At darimswa apan nagsusupya kadagiti adalan no siya sino kadakwada ti kang Lazaro. Ammo ni Jesus ti pampanunutan da. Isut gapuna ang nangala iti maysa nga ubing. Ket pinagtakder na iti abay na. Sana kinuna kadakwada. Iti patapat na. Ti umawat iti dayti nga ubing gapo kanya. Ket palubusan siya ti awaten na. Ket ti umawat kanya. Awaten naman tinangibaon kanya. Tati kanunumuan kada kay amin. Isu ti kangrunaan. Apo, impulong ni Juan. Nakita mi ti maysa a tao amang pakpaksyat kadagiti demonyo babaen itinagan mo. Pinaritan mi gaputa di tayo met kadwa. Saan nyo aparitan? Adu tinakakaskas daw. Kinuna ni Jesus ken Juana ken kadagiti daduma nga adalan tayo. Takadwayo ti saan abumusor kada kayo.
Ket umayto Idi umasidigan ti aldaw apan nakayuli ni Jesus sa dilangit. Ken iti entero a nasyon Inkadeng na ti mapan iti Jerusalem. Pinaunana ti sumagmamano at tattao. Napanda iti maysa a baryo iti Samaria. Tapno isa Ganada. Ti amin para kenkwan. Ngum saan nga inawat dagiti tattao sa jay. Tanalawag ang mapan ni Jesus ijay Jerusalem. Hindi makita daytoy da Santiago ken Juan nga adalan na. Kinunada, Apo, kaya't mo nga awagan mi a bumaba ti apoy sa dilangit tapno uramen na ida. Sinango ni Jesus dagiti adalan sana binabalaw ida. Kalpasan na, napan ni Jesus ken dagiti adalan na iti sabali a baryo. Idi addada iti dalanda, immasideg ti maysa a lalaki ket kinunana ken ni Jesus. Sumurutak ken ka, ure sa dino ti papanam. At darukip dagiti musang, ken adaumok dagiti tumatayab, ngem awan pagitdaan ken paginanaan ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus, kinunana iti sabali a lalaki. Surutan na, ngem kinuna ti lalaki, Apo, inak man pa'y ipumpon ni Ama. kinuna ni Jesus ken kuana, bayam dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatay da. Inkakit di kasabati pagarian ti Diyos. At namanan sa bali ang nagkuna ken ni Jesus. Sumurutak ken ka Apo, ngiminak kadipay at pakada iti familiak. Kinuna ni Jesus ken kuana, Timangrugi nga agarado sa talyaw at talyaw, saan ang maikari iti pagarian ti Diyos. San Lucas Kapitulo 10. Kalpasan daytoy, imili ni Jesus iti pitupulo ket duapay a lalaki. Imbaon na ida asa dudua tapno unada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Kinunana kadakwada, Ado ti anyen, ngem basit ti agani. Agdawat kayo nga rod iti aking kukwa iti maani, tapno mangibaon kadagiti agani. In kayo, ibaon kayo akas orbon ti karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Di kayo mangitugtugot iti supot, bayon wenno sapatos. Di kay agsardeng iti dalan ako mablaaw iti siya sinuman. No sumrek kay iti may sa abalay, umuna ako nayo. Adda ko makapya iti dayti abalay. No iti dayti abalay, adda tao ama nagayat iti kapya. At batin to kenkwana ti inkablaaw yo. No awan, ibabawi yo ti inkablaaw yo. Para iti aldaw, agdagos kay iti dayti abalay. Ket kanen ken inuman yo ti itasarda kada kayo. Tarumbeng amatangdana ti agtrabaho iti arpadyo. Di kay agalis-alis iti pagdagusan nyo. No sumrek kay iti maysa nga ili ket awaten da kayo. Kaninyo ti maidasal kada kayo. Paimbagen nyo dagiti masakit iti dayta nga ili. Ket kunayo kadagiti tattao sadyay. Asidegan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ngem no sumrek kay iti maysa nga ili, ket di da kay awaten. Mapan kayo kadagiti kalkalsada, ket kunayo. Uray ti tapok ti iliyo akumpet kadagiti sakami. Punasen mi a maibusor kada kayo. Nupay kasta. Laglagi penyo nga asidegan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ibagak kada kayo nga inton aldaw ti panangukom. Dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Sodoma, ngem iti dayta nga ili. Asikan tupay Corazin, asikan tumet Betsaida. No naaramid kumaijay Tiro ken Sidon dagiti milagro a naaramid kada kayo. Nabayag kuman nga impakita dagiti tattao sadyay ti panagbabawi da kadagiti basbasol da. Babaen iti panagtugaw da asika kawes iti nakersang alupot. Ken panangiwarakiwak da iti dapo kadagiti bagbagida. Intun aldaw a panangukom. Dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Tiro ken Sidon, ngem kada kayo. Ket sika, Kapernaum,
nga isu tinangaramid iti daytoy kayat mo kadi ang maitanok kanto sa dilangit. Kinunkunada iti pariseo. Saan? Makita yo? Maitapwa kanto ijay Hades. Sumursurutin kung kuha Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ti siya sino man adumngeg kada kayo. Siya tidenggan na. Anapan nagdaydayaw ijay Jerusalem. Ti saan nga umawat kada kayo. Siya ti saan na nga awaten. Iti probinsya ti Galilea. Ket ti saan nga umawat kanya. Kinunada. Tinangibaon kanya ti saan na nga awaten. Napan imbaga ni Felipe siraragsak ang nagsubli dagiti pitupulo ket dua. Apo. Kinunada. Kinuna ni Uray Jesus dagiti demonyo. Nagtulnog ta kada kami iti bilinen mi ida itinagan mo. Insumbat ni Jesus kada kayo. Nakitak ni Satanas anak umadakas kimat manipod langit. No di marigrag iti daga ket denggan nyo. Inikam kayo iti pan nakabalin amang baddag kadagiti uleg. Ken manggagama ken mangparmek iti bileg ti kabusor. Ket ti gumura iti biag na tinubong. Ngem saan kayo kumangagragsak na nayon. Gapot agtulnog dagiti takas nga espiritu kada kayo. Serbikan niya. Agragsak kayo kitdi. Kana isurat dagiti nagnagan niyo sa dilangit. Iti day tamat laang nga oras. Napno ni Jesus iti ragko. Babaen ti Espiritu Santo. Kinuna ni Jesus. Intuloy ni Jesus agyamanak ka, Ama. Ita. Sika nga apo ti langit kandaga. Anya ti aramideg. Taimpakaam mo kadagiti awan adal na ti inlimid mo. Kadagiti mamasirib ken kadagiti nasaririt. Wen, Ama, takasta tinagayatam ama aramid. Intalek kanyak ni Ama dagiti amin. Awan makam mo iti anak. No dilaeng ti Ama. Awan met makam mo iti Ama. No dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak apangi pakaamuan. Simmangon ni Jesus kadagiti adalan ket kinunana asililimen. Kinasao ti maysa nga anghel. Nagasat kayo. Gapo kadagiti makit-kita yo ita. Ibagak kada kayo nga adu a profeta ken ari tinagtarigagay a kumita kadagiti makita yo kada kayo. Ken dumngeg kadagiti mangegyo daytoy alubong. Ngem dida nakita. When no nang nakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. Ti makder ti maysa a maestro iti linteg tapno suoten na ni Jesus. Guyuguyek to umay kanyak dagiti amin katantao. Anya ti masapul nga aramide tapno magunot ti biag nga agnanayon. Anya tinailanad iti linteg kinuna ni Jesus. Anya ti panagawat mo. Apay unam ang masapul ang maibayog ti anak ti tao. Iti amin apusong. Siya sino daytoy iti amin akarawam. Basit iti amin apigsam, ti kaadda ti silaw kada kayo. Iti amin apanuno. Insungbat ni Jesus. Ken ayatem ti kaarubam. Taadapay la silaw kada kayo. Tapno di na kayo insungbat ti maestro iti linteg. Tatimag na isisinget. Ti insungbat mo. Di na amo ti kinuna ni Jesus. Aramidem daytoy. Mamatikay iti silaw kanto. Bayat kaya ti maestro nga ikalentegan ti bagina. Kayo at tao isut gapuna ang nagsaludsod manen ken ni Jesus daytoy. Siya sino ti karubak ket inlimengan na bat ni Jesus. Uray no inaramin na amin dagiti tao ang naggapo ijay Jerusalem. Ket sumalsalog amapan ijay Jericho. Tapno matungpal ti kinuna ni profeta Sinaneb dagiti tulisan. Apo, inalada amin nga addaken kuana agraman baduna. Kinagkabilda sada pinanawan adandanin matay. Nairanamet a sumalsalog sa jay ti maysa apadi. Idi makita na day di lalaki. Linisyan na. Kat intuloy na tinagna. Simmalog met sa jay ti maysa alevita. Inasitgan na ti lalaki ket kinita na. Dinisyan na. Ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sa jay ti maysa a Samaritano nga agbibiyahe. Idi makita na ti lalaki. Na asyan ken kuana. Inasitgan na, ket sinapsapwan na dagiti sukat na itilana ken arak, sana binadbadan ida. Insakay na iti bukod na nga animal, ket impan na iti may sa apagdagdagusan, anang taripatuan na ken kuana. Kabigatan na, nangala iti doa pirak, ket inted na iti agpadpadagos, taripatuan kanya.
kinunana ken kuana. Di makakita kanya. Ket into nagsubliak, makita na met tinang bayadag to amin anagasto. Imayak dito'y lugo. Kinuna nga rod ni Jesus. Iti panagkunang, siya sino kadagiti talo, tipod no akaaruba day di tao, asinanep dagiti tulisan. Kay di na nga asi ken kuana. Insumba ti maestro iti linter. Kinuna ni Jesus. Inka nga ron, kat kastamot ti aramidan. Iti mangum si kanyak. Bayat ti panagdalyasat ni Jesus kan dagiti adalan. Isao nga imbalikas ko. Dimtengda iti maysa abari. Iti maudi nga aldaw. Sadyay, at maysa a babae nga agnagan Marta, anang sanga ilikan kuana, iti balay na. At dakapsat na nga agnagan Maria, anang tugaw iti sakaanan ti Apo, kat nagdengeg iti panursur na. Ngarod, gapo tamaringguran ni Marta iti panagsagsagan na, napan ti Jesus. Apo! Kinunan. Awan kadian nga manakin ka, abaybay anak ni kabsat ko. Kasi siya ti agsagsagana. Ibagaman ken kuana katulungan na. Insumba ti Apo. Marta, adula amin apakaringguram. Nga may salaeng ti masapul. Pinili na Maria ti kasayaatan. Ket saan to amaikat ken kuana. Iti panunot ni Judas nga anak ni San Simon Lucas Iscariot, Kapitulo 11. ipanggep amang lipot ken ni Jesus. Iti maysa nga aldaw, Amo ni Jesus, agkarkararag ni Jesus iti maysa a lugar. Apa nakabalin. Iti malpasan, Amo na met anagapo kinuna iti ti maysa kadagiti adalan na. Agsublinto iti Dios. Apo, isuro na kami man nga agkararag. Kas iti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. Kinuna ni Jesus kadakwada. Kinargaan na no ti maysa agkararag kayo. palangana iti danaw. Kastoy ti kunayo. Dagiti saksaka Amami, dagiti adalan. maday tayo kumati na santuan anagan mo. Umay kumati pagarihan. Itad mo kada kami ti taraon amasapol mi iti inaldaw. Pakawanan na kami kadagiti pasbasol mi. Tapakawanan ni met dagiti amin anakabasol kada kami. Di na kam iturong itinakaro apakasuotan. Kinunapay ni Jesus kadagiti adalan na. Kas pangarigan, ititeng nga tirabii, saan kan, mapan timay sa kada kayo iti balay, timay sa agayim na ket kunana. Apo! Gayem, ni Simon Pedro, pabuludan nakman iti talo at tinapay. Dimmagas ngamin timay sa agayim ko iti panagbiyahe na. Ket awan apulos ti ipakan ko ken kuana. Di nakadigusen. Kas pangarigan. Saan na amasapol ta isumbat ti adda iti balay. Nadalusen. Di nakringringguren. Dagiti sakana. Nairikepen ti ridaw. Ket nakaidda kamin kadagiti anak ko. Amon ni Jesus Jak mabalinen ti bumangon amang tedken ka iti uray anya. Ibagak kata kayo. Malaksi numan pa'y aggayem kayo. Idinabugwanen ni saan Jesus to abumangon amang tedken ka iti tinapay. Ngam gaputa di mo isardeng ti agdawat, maawatan nyo kadi bumangon to amang tedken ka iti amin amasapon mo. Ibagak nga rod kada kayo. Agdawat kayo. Ket maikan kayo to. Agsapol kayo. Ket makabirok kayo to. Agtuktok kayo. Ket mailukat to kada kayo tiruangan. Tati amin nga agdawat, may kan. Ti agsapol, makabirok. Ti agtugtog, may lukat to ken kuana tiruangan. Siya sino kada kayo nga ama, timangted iti ulag iti anak na. No dumawat iti ikan. When no ikan na aya iti manggagama, no dumawat iti itlog. No da kayo, idinto adakas kayo. Nagasat kayo. Amoy ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-adan ti panangted ti ama sa dilangit iti Espiritu Santo. Kadagiti agdawat ken kuana isurat. Pakpaksyatan idi ni Jesus ti maysa nga umal a demonyo manipot iti maysa a lalaki. Idi napaksyatan ti demonyo makasaon day ti tao. Nasdaaw dagiti tattao. Ngem kinuna ti daduma kadakwada. Ni Beelzebub a pangulo dagiti demonyo. Ti mangmangted ken kuana iti pannakabalin. Amamaksyak kadagiti demonyo. Kaya't met dagiti daduma a suodan ni Jesus. Dinawat da nga rod ken kuana amang iparang iti milagro apakakitaan.
iti iyan namon ti Diyos kenkwana. Timang lipot Ngam kanya. ammo ni Jesus, ipampannutan da, ket kinunana kadakwada. Saan nga agbayag ti pagarian anabingay-bingay, ken agbibinusor dagiti tattao na. Kastamet, amawarawara ti familia, no agbibinusor dagiti kamkamang na. Ngarod, no agbibinusor dagiti pasurot ni Satanas. Kasano ti panagpaot ti pagarian na. Unayo apaksyadag dagiti demonyo. Babaen iti tulong ni Beelzebub amang tet kanyak iti pannakabalin nga agaramid iti kasta. No kasta ti panangpaksyat ko kadagiti demonyo. Kasanumet ti panangpaksyat kadakwada dagiti pasurot yo. Isudamat lang ti mang panagnet nga agpitot kayo. Ngam siyak, paksyatek dagiti demonyo, babaen iti pannakabalin ti Diyos. Daytoy ti mangipaneknek, adimtengen kada kayo, ti pagarian ti Diyos. No bantayan tinapik sa lalaki ti balay na, ket si sasagana ti amin nga armas na. Saan aman ano dagiti sanikwan. Ngem nurauten, kan parmakan tinapikpik sa alalaki. Agawin na amin ti armas, anagtaltalkan ti aking balay. Kalpasan na, bingbingayin na dagiti tinakaw na. Ti saan ang makikadwa kanyak, busuran na. Ti saan at tumulong kanyak nga agurnong, agiwara. Ita, nurumuar ti dakes nga espiritu iti may sa atao, mapanagsursur kadagiti luglugar anamaga, ngagsapol iti paginanaan na. No awan masapulan na, kunana itinakam na, agsubliak iti balay ko, agsubli nga rod, ket masarakan na ti balay anadalos, ken na urnos. Rumuar, ket mangisampet iti pito nga espiritu adakdakes pay ngem iso. Kadwa na idangag na itsadyay, iti kasta, dakdakes ti maududi akasasaad dayta a tao, ngem tiim mo na. Idi na sao ni Jesus daytoy, nagpukaw ti maysa a babae ana italao sa tiyan. Nagkasakit din ti ina anang ipasngay ken nang tagibiken ka. Sinaludsod ni Simon Pedro ken ni Jesus. Ngam nagasgasat pay dagiti dungeg, ken mangtungpal iti sao ti Diyos. Insungbat ni Jesus. Idi umad-ado dagiti tattao anang aribumbong ken ni Jesus. Intuloy na tinagsao. Nagdakasen aya dagiti tattao kadagiti ng aldaw. Agdawat da iti milagro po kanyak. Ngam awan to ti maited kadakwada. Malaksit ti milagro ni Jonas. Kas iti panagbalin ni Profeta Jonas, apagilasinan dagiti taga ni Nevi. Kastamet nga agbalin to ti anak ti tao, apagilasinan dagiti tattao. Kadagitoy apanawen. Intun aldaw ti panangukom. Tumakder to ti reyna iti abagatan, amang idarom kadagiti tattao iti daytoy akapututan. Agsipod ta nagdalyasat, manipod iti pagilyan na. Tapno umay nadenggan tinainsiriban apan nursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo, adda ditoy ti maysa anatantanok ngam ni Solomon. Intun aldaw ti panangukom, tumakder to dagiti taga ni Nevi amang idarom kada kayo. Tanagbabawi da kadagiti basbasol da, idi nangeg da ti panangas kasaba ni Jonas. Adda ditoy, ibagak kada kayo, ti maysa anatantanok ngam ni Jonas. Awan manggangat iti pagsilawan, sana ilinged, wenno kaluban. Iparabaw nakit di iti nairanta apagsaadan na. Tapno makita dagiti tattao tilawag na, apaman asumrekda iti balay, dagiti matam, ti pannakasilaw ti bagim. Nung nasalun at dagiti matam, nalawag ti entero abagim. Nabayagan ngem no saan anasalun at dagiti matam, nasipnget ti entero abagim. Aganad ka nga rod, tapno ti silaw nga addaken ka, saan akinasipnget. Isut ka po na ano nalawag ti entero abagim. Ket awan ti paset na anasipnget, pasig to analawag, akasla silsilnagan na katimay sa anaranyag asilaw.
Ti ama nga agtaeng kanya. Kalpasan ti panagsaon ni Jesus. Aramiden na dagiti aramiden. Inawis ti maysa a Pariseo a makipangan ken kuana. Napan ni Jesus ket simmango iti panganan. Nasdaaw ti Pariseo idi makita na asaan ang nagbubun ni Jesus. Sakbay ti panangan na. Ngem kinuna ti Apo ken kuana. Da kayo a Fariseo. Dalusan nyo ti ruwar ti tasa ken pinggan iti ama. Ngen napno ti unegyo iti ranggas ken kinadakas. Maag kayo. Ti Diyos anang aramid iti akin ruwar. Saan aya? Nga inaramid met ti akin uneg. Intuloy ni Jesus tinagsaw. Ited yu kit di kadagiti napanglaw tinagyan kadagiti tasa ken pinggan nyo. Ket nadalusto amin na napanag kada kayo. Iti imatang tilinteg. Si kayo pa'y a Fariseo. Agpaiso nga istadyo iti Diyos apagkapulo iti apit yu amenta. Ruda ken daddo na pa'y anat natin. Ngam di yu met ikaskaso ti kinalinteg ken panagayat iti Diyos. Dagitoy tirebang yu atong palen ket di yu liwayan dagiti daddo na. Si kayo pa'y a Fariseo. Pagay ayat yu dagiti kang runaan apagtugawan kadagiti sinagoga ken makablaawan iti publiko. Si kayo pa'y mayarik kayo kadagiti tantanem nga awan markana abad-badeken dagiti tattao tadidaan mo atanem. Maestro, kinunaken kuana ti maysa a maestro iti linteg. Insulto met kada kami iti kasta a panagsaom. Si kayo pa'y ama maestro iti linteg. Insumbat ni Jesus. Ipabaklayo kadagiti tattao dagiti nadagsen nga awit. Ngem di kay met agunay at tumulong kadakwada. Si kayo pa'y ayaramidan nyo kadagiti napipintas at tantanem dagiti profeta a pinapatay dagiti ammayo. Kinaagpaiso na. Ipakita yo nga anamungan nyo ti inaramid dagiti kapuunan nyo. Pinapatay da dagiti profeta. Sayo yaramidan ida iti tanemda. Daytoy ti gapuna akinuna ti sirib ti Diyos. Mangibaunak to kadakwada kadagiti profeta ken apostoles. Patayin dan to ti sumagmamano kadakwada. Ket idadanes dan to dagiti dadduma. Iti kasta madusan to dagiti tattao iti daytoy akapututan. Gapo iti pan nakapagpatay dagiti amin a profeta. Manipod pan nakaparswa ti lubong. Nangrugi iti pan nakapapatay ni Abel. Agingga iti pan nakapapatay ni Zacarias. Iti nagbautan ti altar ken tinasantuan adiso. Ibagak kada kayo. Madusan to dagiti tattao iti daytoy akapututan. Gapo amin kadagitoy apam mapatay. Si kayo pa'y ama maestro iti linteg. Inlemang yu titulbek amang lukat iti ruangan ti balay ti sirib. Madi kayo asumrek. Ket paritan yu pa'y dagiti agpanggap asumrek. Bayat ti papanaw ni Jesus iti balay. Napalalo ti panangbabalaw ken kuana dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Adu ti sinaludsod da ken kuana takayat dala nga adda maisauna apang tiliwanda ken kuana. Iti daytoy alubong. San Lucas kapitulo 12. Nga masapol amaamot agaaribongbong dagiti ribo at tattao. Dayta tigapo na nga uray dala abibil na ibilin na kanya. Imuna ang kinasaon ni Jesus dagiti adalan na. Ket pumanaw tayo ditoy. Annadan nyo tilibadura dagiti Fariseo. Kayat ko asawen ti panagin sisingpet da. Jesus tinagsao. Awan tinailemang adinto maiparangarang. Ket ni ama. Ket awan met ti palimad adinto mailata. Asa nga adi agbunga. Iti kasta. Dalusan na dagiti agbunga. Ti anyaman ana sa oyo iti kasip nga adupay ti bunga da. Mangento iti lawag. Gapo iti pannosuro kada kayo. Inyara sa asyo kadagiti siririkap asiled. Ket agtalina edak met maipukaw to. No saan manipod itutuktok dagiti balbalay. Di kayo makapagbunga. Ibagak kada kayo iti sanga. Gagayem ko. Asaan ama ikamang di kay agbuteng kadagiti mang papatay iti bagi. Ngem awanan ti dakdakes ama balinda nga aramiden. Ti agtaeng kanyak ipakaamok kada kayo ti rumbeng apagbutngan. Adunto
ti maibuan. Agbutan kayo iti Diyos. Tano awana. Nga dapan nakabalin na amang itapwak iti bagi iti infyerno. Ti saan nga agtalpasan ti panang papatay lang. Akas iti sanga. Ket magango. Patyanda, maurnong dagiti kakasta nga ti pagbut nga ket maipuorda. Saan aya amalako iti 2 sentimo ti 5 asal lapingaw dagiti saok kada kayo. Nupay kasta, dawaten nyo ti anyaman saan amalipatan ti Dios ti uray may salaeng asal lapingaw. Kayo iti ado. Uray dagiti buok kayaw ni amak. Nabilang daan. Iti kasta. Isot kayo na adi kay agbuteng. Tanapat patag kayo nga dayo ngam ti ado asal lapingaw. Ibagak kada kayo ti mangipakaammo kadagiti tattao iti pannakikadwa na kanya iti ayat na kastantumet ti aramiden ti anak ti tao iti imatang dagiti angheles ti Dios. Ngam ti manglibak kadagiti tattao iti pannakikadwa na kanya ilibak tumet ti anak ti tao kadagiti angheles ti Dios. Mapakawan to ti siya sinuman nga agsao iti maibusor iti anak ti tao. Ti katan-o kanya ngam din to mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. No ipanda kayo kadagiti sinagoga ket apakausigan nyo wenno isaklang da kayo kadagiti gobernador wenno agtuturay saan kayon nga ibilang diyon to pakadanagan ti panangsalak ibyo kadagiti pagpagiyo wenno anyan to ti sawenyo ta iti dayta nga oras ta impakaamok kada kayo isuro na kay to ti Espiritu Santo iti tumuto asawenyo. Adamay sa alalaki anay tanlaong sa tiyan. Maestro, kinunana ken ni Jesus. Ibagaman iti kabsat ko alalaki, abingayan nati sa nikwa at tinawid iti daydi amami. Gayem, insungbat ni Jesus. Siya sino aya tinangtad kanyak iti kalintegan amang ngedeng wenno mang bingay iti tawid yung agkapsat. Intuloy na akinuna kadakwadaan. Kita siya. Ket aganad kay iti amin akita ti kinaato na kayo ti lubong. Tatipod no abiyat na kayo ti tao saan ama ibatay iti sanikwa. Ngem saan na kayo uray no kasano ti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada daytoy apangari. Adda iti baknang anawadwad ti apit na. Kinunana iti bagina. Anya nga tati aramide awan umanay apagipempenak iti atis ko idadanes na kay tumet amokon no tinungpal dati daytoy iti aramide tungpalen dan rakraket to dagiti sarusar ko ngem aramide ket mangbangon to kadagiti daddadakkel apagipempenan iti apit ko ken daduma asalikwa ket unak to iti bagi nagkasat kan bagi taadda amin amasapol mo iti adu atawan awanen aginanaka mangan ka uminom ka ket agratsak ka ngem kinunati Diyos kenkwana maag itamod la arabii matay ka ket amin dagitoy nga urnong mo sa sinon to ti agtagikwa ket inggibos ni Jesus. Kastanto ti pagpanagan dagiti agurnong iti adu asalikwa nga agpaay kadakwada ngem napanglawda iti imatang ti Dios. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na daytoy ti gapuan na nga ibagak kada kayo adiyo pakadanagan ti taraon apagbiagyo wenno ti lupot apagkawasyo napatpatag nga dayo ti biag ngem ti taraon ket napatpatag met ti bagi ngem ti lupot. Kitaan nyo dagiti wa didag mula wenno agani awan kamalig wenno sarusarda ti pammatiyo nupay kasta taraunan ida ti Diyos napatpatag kayo nga dayo ngem dagiti tumatayam siya sino kada kayo ti makapaatidog iti biag na babaen iti panagdandanag na no diyo maaramid ti uray kasta abasit abanan apay amaringguran kayo kadagiti daduma kitaan nyo ti panagdakkel dagiti lirio dida agtrabaho wenno agaben
Ngem ibaga kada kayo ani Solomon. Idi kada kayo. Uray no kasano ti kinabaknang na. Tain nakon awan kawes na akas kapintas ti uray maysa kadagitoy asabsabo. No kawesan ti Dios dagiti ruot iti tayak. Agladingit kayo. Ruot nga adda ita. Ngem ibaga inton bigat maipuor. Saan ayan anang nang runa akawesan na kayo? Tanodyak pumanaw. Nagbasidkit din ti pamatiyo. Ti mamagpaga. Di kayo nga rod maringguran iti kanen ken inumenyo. Kada kayo. Tadagitoy ti pakaringguran dagiti pagano ditoy lubong. Tao ti lubong nga agbidot ammo ni amayo amasapulyo dagitoy. Ipang pangrunayo ket ti abiruken ti pagarian na. Ket ited nanto pay dagitoy kada kayo. Agbidot da maipapan iti basol. Di kay agbuteng basit nga arban ko. Nagbidot da tapagayatan ni amayo nga ited kada kayo ti pagarian. Agsipod tamapanak ken ni ama. Ila koyo ti amin ako kwayo. Ket ilimusyo ti paglakwanyo kadagiti na panglaw. Isaganaan nyo dagiti bagbagiyo kadagiti supo. Adi maruno ken kadagiti di mapukaw a kinabaknang sa dilang. Tasadyay saan amatakaw ken saan amabuot. Tano sa dino ti ayan ti gamon nyo. At damit sa jay ti puso nyo. Masapol asisasagana kayo lata iti uray ani amapasama. Ken sigagangat dagiti pagsilawan nyo. Akas kadagiti adipan amang paspasungat iti among da anapan nakiboda. Daytoy tiga po na no sumangpet nga idanon ket agtugtog ti kayat ko nga ibaga dagdagusen da nga ilukat tiri daw. Iti saan amabayag? Anyan aragsak dagiti kakasta nga adipen asiririing. Ken sisasagana amasangpetan ti among da. Ibaga kada kayo. Agkawesto iti pagserbi. Anya ti kayat asawan da ito. Pagtugawin nanto ida iti panganan. Ket sirbian nanto ida. Anyan aragsak da numasangpetan na ida asisasagana. Uray no sumangpet iteteng nga tirabii. Wenno naladladaw pay. Iti kasta. Amun nyo daytoy. No ammo ti ama ti familia ti oras ayaay ti mannanakaw. Saan mi amaawatan ti Di na itulok aserken ti mannanakaw ti balay na. Kastamet kada kayo. Masapol asisasagana kayo lata. Taumay to ti anak ti tao. Iti oras adiyo ipagpagaro. Apo! Kinunan ni Pedro. Da kami kaditi pangiturungam iti daytoy apang narig. Wenno inrantam nga agpay iti amin. Insumbat ti Apo. Siya sino nga rod ti mapagtalkan. Ken masirib nga adipan. Isu ditudingan ti amongan. Amangaywan iti balay na. Ken mangted kadagiti dadto mga adipan iti pan nakabagi da akanen. Nudumteng ti panangan. Nagasat day tanga adipan. Numasangputan ti among na akasta ti aramiden. Ngem makita kay tumanen. Ibaga kada kayo. Isa adto ti amo daytoy nga adipan nga agaywan kadagiti amin asanikwana. Ngem no kuna day tanga adipan iti bagina. Mabayag pay ti isasangpet ti among ko. Ket iruginan akabilin dagiti pada na nga adipan. Lalaki man, wenno babae, samangan, uminom, ken agbartek. Dumteng to ti among na iti aldaw adina ipagpagaro, ken iti oras adina ammo. Dusaen to ti among na, ket ipalakam nanto ken kuana ti kaikaryan dagiti saan amapagtalkan. Ti adipen amakaammo iti kayat apaaramid ti among na. Ngem di met agkuti ken agtungpal. Magagaran to iti saplit. Nalaglag anto ti pan nakasaplit ti adipen. Adi makaammo iti kayat apaaramid ti among na. Nupay no agaramid iti pakaigapuan ti pan nakadusa na. No ado tinaitet iti tao. Adun tumet ti manamnama nga aggapo ken kuana. Ngem no ado ti maitet iti tao.
ket nalawag Ad ti adun tumet ti manamnama nga aggapo kenkwana. Maawatan min nga Imayak amangyag iti pannusa ti Dios kadagiti tattao. Saludsod ken ka. Ket kayat ko amang rugi kuman ti pannakadusa da. Akasla apoy amangur uram kadakwada. Adda bunyag amasapol nga awatan. Ket anyan adukot ko agingga adi matungpal. Ipagarupyo aya nga imayak mangyag iti kapya dito'y lubong. Ngam iti kinapod mo. Ibagak kada kayo sa panagsisina ti inyag ko. Saan akapya? Ti ama. Imbagak daytoy kada Manipod kayo. ita. Tapno addatalayo. Mabingbingay ti may sa afamilya alima ti kamkamang na kayto ti lubong. kontraan dagiti tallo ti dua. Sa inyo tinakan Ket nyo. kontraan dagiti dua ti tallo. Naparmagkon ti lubong. Ti ama. Kontraan na ti anak na alalaki. Kapitulo 17. Ket ti anak alalaki. Kalpasan ti panangisaon Kontraan na ti ama na. Ti ina. Sa dilangit. Kontraan na ti anak na ababae. Dimtengen ti oras. Ket ti anak ababae. Itanok mo ti anak mo. Kontraan na ti ina na. Tainikam Ti katugangan ababae. turay kadagiti amin at Kontraan na ti manugang na ababae. Iti biyag nga agnanayon. Ket ti manugang ababae. Kontraan naman ti katugangan na ababae. Kinunapay ni Jesus kadagiti tattao. Numakita yu ti ulep nga agparang iti laod. Ken ti Tapos ako na yung nga umay ti tudo. nga imbaon mo. Ket kasta ti mapasama. Numadlaw yung nga aggapo ti angin iti abagatan. Ama. Unayo nga umay ti pudot. Imatang mo. Ket kasta ti maarami. mo kanyak. Aging sisingpet. May bagayo ti kasasaad ti panawen. Babaan ti panangkita yu iti langat ti langit gandaga. Ngem apay adi yu maawatan ti kayat asawen ti agdama at tiyempo. Apay adi yu panunutin ti rumben nga aramiden yu. No adda mangidarumken ka. Ket ipan naka iti pangukuman. Aramidem ti amin akabailam amakilinawag kenkwana. Sakbay adumatagkay iti ukom. No di ka makiriniso, pilitan na kangat parang iti ukom, amangyawat ken ka iti pulis, ket maipupuk kanto iti pagbaludan. Ibagak ken ka, adi kanto bakarwar sa jay, agingga amabayadan ti amin amultang. Umayakon ken ka. San Lucas Kapitulo 13. Awanakon iti Iti dayta at tiyempo, adda sa magmamano at tattao sa jay, anang ibaga ken ni Jesus, may papan kadagiti taga Galilea, at pinapatay ni Pilato, iti madamada nga agidatdaton iti Dios. Kinuna kadakwada ni Jesus, Gaputa kasta ti pan nakapapatay dagiti taga Galilea. Ipagarupyo kadi adakdakkal ti basolda. Ngam dagiti daduma at taga Galilea. Saan? Ibagak kada kayo. Ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo? Matay kay to amin akas kadakwada. Ket anyamet ti panangipagarupyo kadagiti sa nga pulo ket walo anatay. Anagaburan idinarbati torre ijay Siloe. Ipagarupyo kadi adaytoy ti mangipaneknek. Adak-dakes da ngam dagiti amin at tao nga agnaet ijay Jerusalem. Saan? Ibagak kada kayo. Ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo? Matay kay to amin akas kadakwada. sinarita ni Jesus daytoy apangarig kadakwada. Adda iti may sa tao nga damulan na nga igos iti kaubasan na. Naminsan, napan nakinita no adda bunga na, ngam awan na sarakan na. Kinuna na nga rod iti pagayaywanan na. Kitaan, talo atawanen nga umumayak ditoy nga agbirok iti bunga daytoy nga igos. Awan pa'y nasarakak abunga na. Pukanemon, apay nga ibusin nati kinatapat ti daga. Ngam insong bat ti agay-aywan. Apo, bayampay, uray itala atawanen. Kaliyag to tilawlaw na sa konto abunwan. No agbunga inton umay atawan. Nasayaan. No saan nga agbunga? Papukan mo ton.
iti kasta. Iti maysa nga aldaw a panaginana. Nga imbaon na. Mangisurusuro ni Jesus iti uneg ti maysa a sinagoga. Iti panagayat mo kanya. Adda babae sa jay a 18 a tawen alinuganan ti dakes nga espiritu. Nagbalin ako ko ket pulos adi makatakder iti nalimten. Idi makita ni Jesus ti babae inayaban na. Naimbagan kan iti sakit mo. Kinuna ni Jesus ken Juan. Impatay ni Jesus dagiti iman. Dagus ang nagtakder ti babae asililinteg ket nagdaydayaw ti Diyos. Nakapungtot ti agturay iti sinagoga. Gapu tanangagas ni Jesus iti aldaw a panaginana ket kinunana kadagiti tattao. Innem nga aldaw ti panagtrabaho tayo. Ngarod, umay kayo agpagapas kadagiti nga aldaw asaan kide nga iti aldaw a panaginana. Ngamin sungba ti Apo ken Juan. Da kayo nga agin sisingpe iti aldaw a panaginana. Diyo ayawarwaran ti baka wenno asnoyo iti nakaiparngedanda tapno ingkay ipainom ida. Sanga pulo ket 8 atawenen a pinarigat ni Satanas daytoy nga anak ni Abraham. Saan aya arumbang nga itangal daw a panaginana? Mawayawayaan iti pan nakabalod na? Nabainan amin ang kabusor ni Jesus gapu iti insungbat na. Ngam nagragsak dagiti tattao gapu kadagiti amin ang nakaskasdaaw na inarami. Sinaludsod ni Jesus. Anya ti kayarigan ti pagarian ti Diyos. Anya ti mabalin ko a pangipadaan. Kastoy ti kayarigan na. Mangala ti may sa atao iti bukal ti mostasa nga imula na iti minuyungan na. Nagtubo ket nagbalin akayo ket nagumukan dagiti tumatayab dagiti sangsangana. Sinaludsod manen siya sino ti sapsapulin nyo? Anya ti pangyariga iti pagarian ti Diyos. Kastoy ti kayarigan na. Mangala ti may sa babae iti libadura ket igamay na iti 4 apolo a litro nga arina. Gapo iti libadura. Bumsok ti entero a masa. Awan ti uray may sa iti dalan na amapan iti Jerusalem. Nangisurusuro ni Jesus kadagiti nalabasan na ngayon ili ken barbaryo. Adda nagsaludsod ken Juan. Apo, manmanok kadi dagiti maisalakan. Insungbat ni Jesus kadakwada. Aramiden niyo ti kabailan niyo asumrek iti nailet arwangan. Agsipod tadunto ti agtarigagay asumrek. Ngam di danto makastre. Inton tumakdaren ti ama ti familia. Tapno mapan na irikap ti ruangan. Mabati kayto iti ruang. Uray agtugtog kayo. Ket kunayon. Apo, ilukat mo man ti ruangan. Isungbat nanto kada kayo. Jak ammo no tagaano kayo. Iti kasta. Kunayon to. Nakipangpangan ken nakiininom kami ken ka ket nangisursuro ka ijay ilimi isungbat ng tumanen jak ammo no tagaano kayo umadayo kayo kanyak dakay amin ama nagdakdakes agsangit ken agngaretnget kayto inton makita yo nga addada Abraham Isaak Hakob ganda iti amin a profeta iti pagarian ti Diyos. Idinto nga addakay iti ruang. Umayto dagiti tattao nga aggapo iti daya ken laod. Iti amyanan ken abagatan. Ket sumangodanto amangan iti pagarian ti Diyos. Kitaan nyo, adda dagiti maudi ita nga umunan to. Ket adda dagiti umuna ita ang maudin to. Iti dayta matlaeng nga aldaw, napan ken Jesus ti sumagmamano a Pariseo, ket kinunada ken Juan. Masapul a pumanaw ka ditoy, ket inkay ti sabali a lugar, takayat nakaapapatayan ni Herodes. Inkay ibaga iti dayta nga aso. Insungbat ni Jesus kadakwad. Ita ken inton bigat, paksyatek dagiti demonyo ket mga dasal. Iti maikatlong aldaw, manpaskonton ti aramid ko.
Ngam ita, ken inton bigat, gan iti sumarunupay nga aldaw. Masapol nga ituloy ko ti magna. Saan arumbeng ang mapapatay ti maysa a profeta iti sa bali a lugar? No saan nga ijay Jerusalem? O Jerusalem, Jerusalem amang papatay kadagiti profeta, ken mangubor kadagiti imbaon ken kati Diyos. Namin ano akinayat ko nga umungen dagiti anak mo, kas iti panang salukop ti upa kadagiti tiyak na, nga madi kayo men. Ita, mabaybayan ang mamimpinsan ti balayo. Ibagak kada kayo, adidak tong makita, agingga iti dumteng ti tiyempo ako nayo. Bendisyonan ti Diyos ti umay, itinagan ti Apo. San aya asika tinakitak San Lucas Kapitulo 14. Naglibak manen iti may sangal daw a panaginana. Napanangan ni Jesus iti balay ti maysa kadagiti pangulo a Pariseo. Ket sinisiim dagiti tattao. Adda lalaki nga imbal dagiti saka ken takyag na anapan ken ni Jesus. Sinaludsod ni Jesus kadagiti mamaestro iti linteg ken kadagiti Pariseo. Ipalupos kaditi linteg ti panang paimbag iti masakit iti aldaw a panaginana. Ngam nagulimat da, inala ni Jesus ti tao kat pinaimbag na, sana pinagaw. Kalpasan na, kinunanang kadakwad. No ti maysa kada kayo, adda anak na, wenno baka na amatnag iti bubon, iti aldaw a panaginana. Di na kanidagusan nga aunan, uray no aldaw a panaginana. Awan na isumbat datin kwa na maipapan iti daytoy. Napaliw ni Jesus apilyen dagiti sangaili kadagiti kasayaatan a pagtugawan. Isut gapuna asinarita na amin kadakwada daytoy a pangngari. No adda mangawis ken ka iti paboda, di mo pilyen ti kasayaatan a pagtugawan. Amangan no adda na awis anatantanok ngam sika. Umay token ka tinangawis kada kayo adwa. Ket kunana, pangaasim, taited mo dayta atugaw ken kuana. Mabainan kanto, ket kapilitan ni agtugaw ka iti kanumuan apagyanan. Ngam no maawis ka, inkakit di agtugaw iti kanumuan a lugar. Tapno umay token ka tinangawis ket kunana. Gayem, umay kay jay na saysaya at apagtugawan. Iti kasta, maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Tama ipapabanto ti amin amang itanok iti bagina. Ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kinunamot ni Jesus iti nangawis ken kuana. Nuyawis mo ti maysa pangaldaw, wenno pangrabi. Di mo awisan dagiti gagayem mo, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubang. Kaawisan da kantumet, ket iti kasta, supapakan da kanto iti impaay mo kadakwada. No agpadaya ka, impitaram dagiti napanglaw, dagiti nukpi, dagiti pilay, ken dagiti bulsay. Nagasat kanto, tadida ka masupapaka, ngam gunggunaan na kanto ti Diyos, inton agunga dagiti nalinteg at tao. Nang ti maysa kadagiti nakisango ken Jesus iti panganan daytoy a pangarig. Kinunana ken ni Jesus, anyan aragsak dagiti sumangon to iti panganan, iti pagarian ti Dios. Kinunan ni Jesus ken kuana, adda idi maysa a tao anang isagana iti dakkel a padaya, ket adu ti inawis na. Idi dintengen ti oras ti padaya, binaon na ti adikon na amang ibaga kadagiti naawis. Umay kayon, tanay isagana amin ngam nagpampardaan. Kinunati maysa iti adipen, gimatangak iti talon, ket masapol nga inak kita dispensar naklahe. Kinunamat ti sabali, gimatangak iti limang nga agkasangol a baka, ket inak ipatas ida, dispensar naklahe. Kinunamat ti sabali, kakaskasar ko, isot gapuna ajak makaumay. Nagawid ti adipen, ket imbaga na amin daytoy iti apo na. Nakapungtot ti apo.
Binili na ti adipan na. Darasam ti mapan kadagiti kalkalsada ken daldalan iti ili. Ket yed mo ditoy dagiti napanglaw. Dagiti lupti, dagiti pulsek, ken dagiti pilay. Iti saan anabayan, kinuna ti adipan. Apo, natungpal ti bilin mo. Ngem adupay laeng ti pagyanan. Iti kasta, kinunamanen ti Apo iti adipen. Inka kadagiti daldalan ken bitbitang. Ket pilitem dagiti tattao nga umay, tapno mapno ti balay ko. Tay baga kadakay amin, nga awanto kadagiti inawis ko, ti makaraman, iti sagana. Saan nga inted ken ka ti Diyos? Iti na minsan, nakadado at tao ti sumursurot ken ni Jesus. Simangon ni Jesus kadakwada ket kinunana. Saan ang makapagbalin nga adalak, ti siya sino man nga umay kanya, malaksid, no dakdakkel ti panagayat na kanyak, ngam ti panagayat na, kadagiti naganak ken kuana, ti asawa na, ken dagiti anak na, dagiti kakabsat na, ken uray ti bagi na metlaen. Saan met ang makapagbalin nga adalak, ti siya sino man, adimang baklay iti krus na, ken sumurot kanya. Numay sa kada kayo ti agpanggap amang bangon iti torre. Saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunutan na ti magastunan to? No adda makaanay a kwarta nga apanglepas na? No saan? Di nan tumaituloy ti torre kalpasan ipanangikabil na iti fondasyon. Ang angawento dagiti amin a makakita iti inrugina ket kunadan to. Inrugina a binangon ti torre. Ngem di namet maituloy. Norumuar ti may sanga ari nga daan sanga 10,000 a soldado. Ket mapanasarangten ti sabaling nga ari nga daan 20,000 a soldado. At tugaw pa'y amang panunot. No kabailan na asangwen ti karanget na nga ari. No saan, mangibaon iti sumabat iti dayta nga ari. No adayo pa'y laeng. Tapno dawaten na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus. Kastamet, nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak. No di na panawan amin nga daken kuana. Nasaya at ti asin. Ngam no timmamnayen, saanen ang mapaapgad. Awanen ti maisirbi na iti daga. Wenno iti pagibuntunan iti rugit ti animal. Ket iti kasta, maibaleng. Dumngeg kayo nga rod, no adda pannakaawat yo. San Lucas Kapitulo 15. Iti may isang aldaw, ado nga agsinsingir iti buwis ken daduma ang managbasol, tinapan nagdengeg ken Jesus. Nagtanagutob dagiti Pariseo ken mamaestro iti linted. Awaten daytoy a tao dagiti dakas ti pakasarsaritan ket kasango na pay ida amangan. Kinunada, iti kasta insarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangari. Kas pangarigan. Adda sa nga gasot a karnero ti maysa kada kayo, ket mapukaw ti maysa kadakwada. Saan tayo anya ti aramiden na? Panawan na dagiti siya mapulukat siyam iti pagar-araban da. Sana mapansapulen tinapukaw, agingga ang mabirukan na. Numasarakan nan, kasta unay tiragsak na, ket baklayan na nga isang pet ijay palay na. Ayaban na dagiti kagayem, ken kaaruban na, ket kunanak kadakwada. Maragsakan ak unay, panapirukak metlaeng tinapukaw a karnero. Agrambak tayo, kastamet, ibagak kada kayo, adakdakkel to tiragsak sa dilangit. Gapo iti maysa ama nagbasol nga agbabawi. Ngem gapo iti siya mapuluket siyam adi makasapol iti panagbabawi. Intuloy ni Jesus. Wenno kas pangarigan. Adda sa nga pulo abagi ti pira ti maysa a babae. Ket numapukaw na ti maysa. Anya ti aramiden na. Gangtan na ti pagsilawan. Sagadan na ti balay na.
ket agbirok asipapasnet, agingga amasapulan na, apaman amasarakan na, ayaban na dagiti gagayem ket kaaruban na, agrambak tayo, kunana kadakwada, tanasapulak metlaeng tinapukaw ko akwarta, kastamet, ibagak kada kayo, ngagragsak dagiti angheles ti Diyos, kapo iti may sa ama nagbasol na agbabawi. Sinarita pa ni Jesus daytoy. Adda iti tao nga addaan iti dua nga anak alalaki. Kinunati inaudi iti amana, Ama, itidmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw, inlako ti inaudi ti bingay na. Ket inala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga. Ket sadyay, binusbus na amin akwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagastonan amin akwartana. Dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga. Ket pulos nga awan napatin kenkwana. Iti kasta, napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon kenkwana iti away, tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat natimangan iti kankanen dagiti baboy, ngem awan ng ted kenkwana. Idi makapanunot metlaeng, kinunana, agsobsobran iti kanen dagiti amin amang mangged iti balay ni ama. Ket addak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak kiti. Ket agsubliak ken ni ama. Ama, kunakto, nagbasulak iti Diyos. Kastamat ken ka. Jak maikarin amaawagan nga anak mo. Ibilang nakadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay. Ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pa'y lang iti balayda, idi makita ni amana. Naasyan ti ama, kat timaray asimmabat iti anak na. Inapungol na, sana inagkan. Ama, kinunati anak, nagbasolak iti Diyos, kastamat ken ka. Jak maikarin amaawagan nga anak mo, ngem inayaban ti ama dagiti katulungan na. Darasan nyo, kinunana. Alain nyo ti kasayaatan abado, ket ikawesyo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo. In kay alain tinapalukmag abaka, ket partyen nyo. Agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko, ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Ket nangrugin tiramrambak. Adda idi ti inauna nga anak ijay taltalon. Idi agawid, ket makaasidag iti balay. Nangeg na ti tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan, ket sinaludsod na. Aniya ti mapaspasamak? Nagsublin ti kabsat mo, insungbat ti katulungan. Ket pinaparti ni tatang mo tinapalukmag abaka, tanapasangpet na, asi sa salunat, ken si kakaradkad. Kasta unay ti pongto ti inauna akabsat, ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimuar ti amana anangay ayo ken kuana asumrek. Kitaem, kinuna ti inauna, nabayagan akas laak lamay sa atagabo a nagserserbiken ka, pulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya ti inted mo kanyak. Dinak man la inikkan iti uray may sala ko maakalding, apakipagragragsak ko kadagiti gagayim ko. Ngem daytoy nga anak mo. Binusbus na amin asanikwam kadagiti dakes a babae. Ket itata nagsublin, impartyam iti napalukmeg abaka, anak ko, insungbat ti ama. Kanayon nga daka dito'y dennak, ket kukwam amin akukwak. Ngem masapol nga agrambak ken agragsak tayo, tanatay ti kabsat mo, ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan metlaeng.
San Lucas Kapitulo 16. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adda idi may sa abak nang, nga adda pagayaywanan na kadagiti sanikwana. Na ipulong kenkwana abus-busbusen ti agaywan ti kwarta ti among na. Iti kasta, pinaayaban ti among na ket kinuna na kenkwana. Anya daytoy madamdamag ko maipapanken ka. Ited mo kanyak ti amin alistaan ti panagaywan mo kadagiti sanikwak, ta ikkaten kan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina, ikkaten na kon ni among ko iti trabaho. Anyan to ti aramidek. Jak kabailan ti agkali, ket mabainak met a makipalpalama. Ammo kon ti aramidek. Tapno inton may katak iti saad ko, addan to gagayem ko amang pasangbay kanyak kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod dagiti amin a nakautang iti among na. Kinunana iti umuna, mano ti utang mo iti among ko. Sa nga gasot aburnay alana, insungbat na. Adtoy ti resibom, kinuna ti agayaywan. Agtugaw ka, ket isurat mo ti 50. Iti sabali kinunana, ket sika, manumet ti utang mo. Sa nga 1,000 asalop at trigo, insungbat na. Adtoy ti resibom, kinuna ti agayaywan. Isurat mo ti 8 gasot. Nagbanagan na. Dinaydayaw ti among ti ulbud apagayaywanen na. Gapo iti kinasikap nga inaramid na. Nasiksikap ngamin dagiti tattao dito'y lubong. Iti maipapan kadagiti ar-aramid da. Ngam dagiti tattao iti lawag. Kinunanapay ni Jesus, ibagak nga rod kada kayo. Pakigayem nyo dagiti naindagaan asanikwayo. Tapno inton maibusan kayo. Maawat kayto iti agnanayon apagtaengan. Ti tao a mapagtalkan kadagiti babasit a banag. Mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan a matalek kadagiti babasit a banag. Saan met a mapagtalkan kadagiti dadakkel. Ngarod, no saan kayo a matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agameng, kasano a mapagtalkan kayo kadagiti napaypayso agameng. No saan kayo a mapagtalkan kadagiti saan yo akukwa. Siya sinon to, ti mangted kada kayo iti kukwayo. Awan ti adipen a makapagserbi iti dua nga among. Taguraan nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto asipapasnek iti maysa, ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggitan a pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Nangag dagiti Pariseo amin dagitoy. Ket iniyaw da ni Jesus agsipod ta naagom da iti kwarta. Kinuna ni Jesus kadakwada, agparang kayo akasla nalinteg iti imatang dagiti tattao. Ngem ammo ti Diyos tinaguneg iti pusoyo. Tadagiti ibilang ti tao akas napateg. Awan kaes-eskan na iti imatang ti Diyos. Naannurot ti linteg ni Moises ken dagiti sursurat dagiti profeta. Agingga iti tiyempo ni Juan a Mammunyag. Manipud idin, naikas kasabati na imbag adamag, maipapan iti pagarian ti Diyos, ket ipapilit ti tunggal maysa ti isasarrek na. Nalaklaka ti pan nakapukaw ti langit ken daga, ngem ti pan nakaikat ti uray kabasitan laeng apaset ti linteg. Makabasol iti pan nakikamalala ti lalaki, amang isina iti asawa na, sa mga sawa iti sabali a babae. Ket ti lalaki ang mga sawa iti naisina a babae. Makabasol met iti pannaki kamalala. Adda idi may sa abak nang. Akanayon asikakawes kadagiti agkakangina alupot. Inaldaw met nga agbibiyag asibubuslon. Adda met may sa anapanglaw nga agnagan Lazaro. Nalapunos iti gadil. Inaldaw ang maipan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartarigagayan na ngamin aped-peden ti bisin na, kadagiti margreg iti sirok ti lamisaan ti baknang.
pasaray mapan dildilan dagiti aso tigaddil na. Natay tinapanglaw. Ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang ket naitanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades. Timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impukkaw na. Ama Abraham, kaasyan nakadi, taibaon mo ni Lazaro amang babasa iti ramay na, ket palamiisan nato'y dilak. Takas taunay tipan nakatutuo ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglagipem, akabayatan ti panagbiag mo, naited ken ka ti amin nga agkakaimbag abanag. Idinto anaglakam ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy amaliwliwa, ket adda kadita amatutuok. Saan la aday ta? Adda dakkel ayuyeng itinagbaetan tayo. Tapno saan amakabalasiw dagiti mayat nga umay dita, manipod ditoy. Wenno dagiti aggapo dita, nga umay ditoy. Dawatek nga rodken ka, Ama Abraham. Kinunati baknang, nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak. Tapno bagbagaan na dagiti 5 akakabsat ko alalaki sadyay. Amangan no umay damit ditoy yan tituok. Ngem kinuna ni Abraham, adda ni Moises ken dagiti profeta ama magbaga kadakwada. Masapul adungeg dagiti kakabsat mo iti sauda. Saan nga umanay dayta, Ama Abraham? Insungbat ti baknang. Ngem no agungar ti maysa kadagiti natay, ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadagiti basbasolda. Ngem kinuna ni Abraham, no di dadenggan ni Moises ken dagiti profeta, di danto met lamamati, uray pay no adda agungar kadagiti natay. San Lucas Kapitulo 17. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan apagduadwaan ti kaadda dagiti pakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao? Ngem asipay ti tao apakaigapuan ti basol. Nasaysaya at kuma, no maigalot ti gilingan abato iti tenged na, sa maitapwak iti taaw. Ngem ti panangisungsung na nga agbasol ti maysa kadagitoy nga ubing. Agannad kayo nga rod iti aramidyo. Babalawem ti kabsat mo no makabasol. Pakawanem no agbabawi. No mamimpito nga agbasol ken ka iti maysa nga aldaw, ket tunggal makabasol agpakawan ken ka. Rebbeng mo apakawanen. Kinuna dagiti apostoles iti Apo, pabelgem ti pamati mi. No adda pamatiyo akas iti kadakkel ti bukel ti mustasa. Insungbat ti Apo, mabalin niyo ako na iti daytoy akayo ti sikamoro. Bagutem ti bagim, ket imulam iti taaw, ket agtulnog kada kayo. Kas pangarigan, maysa kada kayo ti adda adipen na nga agar-arado, wenno agay-aywan kadagiti karnero, ket sumangpet nga aggapo iti talon. Kunam kadiken kuana, darasem, taumay ka manganen. Saan? Kunam ket diken kuana, isaganam ti pangrabiik, sa kanto agsukat nga agserbi kanyak, bayat ti pannangan ko. Kalpasan na, mabalin monton ti mangan. Masapul aya nga agyaman ka iti adipen, gapo iti panangtungpal na iti naibilin? Saan? Kastamet kada kayo, no naaramid yun amin a naibilin kada kayo. Kunayo, adipen kamilaeng. Inaramid mi laeng ti pagrebengan mi. Bayat ti panagturong ni Jesus iti Jerusalem, nagna iti nagbeddangan ti Samaria ken Galilea. Idi sumungsungad iti maysa a baryo, sinaba ti 10 a lalaki nga agkukutel. Nagtakder da iti adayo basit, ket impukkaw da. Jesus! Maestro! Kasya na kami!
Nakita ida ni Jesus kat kinunan. Inkay agpakita kadagiti papadi. Idi addada iti dalan na imbagandan. Apaman ang adlaw ti maysa kadakwada ang naimbaganen. Nagsubli anang idaydayaw iti Dios iti napigsa at timag. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket nagyaman kenkuana. Samaritano daytoy a lalaki. Saan aya asa nga polo dagiti napaimbag? Kinuna ni Jesus. Sa dino ti ayan dagiti siyam. Apay adaytoy laeng ganggan na at tinagsubli nga agyaman iti Dios. Kinuna ni Jesus kenkuana. Tumakder ka ket agawid kan. Pinaimbag na ka tapamatim. Sumagmamano a Pariseo ti nagsaludsod ken ni Jesus no kaanon to ti yaay ti pagarian ti Dios. Insungbat ni Jesus. Saan nga umay ti pagarian ti Dios? Babaen kadagiti makita a pagilasinan. Awan to ti agkuna. Kitaan nyo. Adda ditoy. Wenno adda sadyay. Taadda kada kayo ti pagarian ti Dios. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan. Dumteng to ti tiyempo at arigagayan nyo ang makita ti uray may salaeng kadagiti aldaw ti anak ti tao. Ngem di yun to makita. At danto dagiti agkuna kada kayo. Kumita kayo sa jay. Wenno kumita kayo ditoy. Ngem di yumapan birbiruken. Kas iti panaggilap ti kimat. Ket lawagan na ti tangatang. Manipod iti may sa abangir, agingga iti sabali. Kastantumet ti anak ti tao, inton aldaw na. Ngem masapol nga agsagaba nga umuna iti adu, ken laksiden dagiti tattao iti daytoy akapututan. Kas iti tiyempo ni Noe. Kastantumet ti mapasamak kadagiti aldaw ti anak ti tao. Nangnangan, nagiinom, ken nagaasawa da, agingga iti aldaw nga isasarek ni Noe iti daong. Dimteng ti layos, ket nalmes da amin. Maaramid tumet tikas iti naaramid kadagidi aldaw ni Lot. Nangnangan, ken nagiinom da. Naggatgatang, ken naglaklako da. Nagmulmula, ken nagbalbalay da. Idi aldaw nga ipapanaw ni Lot ijay Sodoma. Todo iti apoy ken asofre, manipod langit anang patay kadakwada amin. Kastanto ti mapasamak, intun aldaw apan nakaiparangarang ti anak ti tao. Iti daytang aldaw, ti adda iti tuktok ti balay na. Saan ton a bumaba asumrek iti balay, amangala kadagiti sanikwana. Kastamet ati adda iti away, dinto agsublin iti balay na. Laglagipen nyo, day di asawa ni Lot. Ti siya sino man nga agpanggep amang isalakan iti biyag na, mapukaw nanto. Ti siya sino man ang makapukaw iti biyag na, mataginayon nanto. Ibagak kada kayo nga iti dayta arabii, addan to dua alalaki nga agid idda iti maymaysa akatre. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Addan to met dua ababai, nga gilgiling iti maymaysa apaggilingan. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Sinaludsod kenkuana dagiti adalan. Sa dino apo? Iti sa dino man ayan ti bangkay. Sadyay ti pag-uurnungan dagiti agila. Insungbat ni Jesus. San Lucas Kapitulo 18. Sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig, tapno isuro na ida a masapol nga agkararagda akanayon, kandida pukawan, tinamnamada. Kinuna ni Jesus, adda idi may sa ahwes, iti may sa nga ili. Saan nga agbutang iti Diyos, ket awan raraumen na a tao. Adamet may sa abalo a babae iti day tamet laeng nga ili. Masansan amapan iti huwes akon kunana. Tulungan na kadi amang tonton iti kalintagak iti kabusor ko. Nabayag ading kaskaso ti huwes. Ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina. Nupay nujak agbutang iti Diyos,
ken awan ra emek a tao, ngem gapo ta mauma akon asing singaan daytoy abalo, ited ko man laengen ti dawdawaten na. No saan? Di naktusardengan aring ringguren, ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo. Nangegyo ti kinuna ti dakes a huwes? Ket dinto aya tulungan ti Diyos dagiti tattao na nga umas-asog ken kuana iti aldaw ken rabii. Di nanto kadidardarasen ti tumulong kadakwada? Ibagak kada kayo, adagdagusen nanto nga ipaay kadakwada ti hustisya. Ngem inton umay ti anak ti tao, addanto nga tamasarakan na apamati dito'y daga? Sinarita pay ni Jesus daytoy apangarig kadagiti tattao amang itang tangsit iti kinaimbagda ken manguyaw kadagiti sabsabali. Adda dua a lalaki anapan nagkararag ijay templo. Maysa ti Fariseo, maysa ti agsingsingir iti buwis. Nagtakder ti Fariseo iti napak ni a lugar, ket inkararag na asi uulimek. Agyamanak ken ka, O Diyos, ta sa anak akas kadagiti dadduma anaagum. Naulbod, wenno makikam kamalala. Agyamanak met, ta sa anak akas iti daytoy nga agsingsingir iti buwis. Mamindwaak nga agayonar tunggal lawas, ket ited ko ti apagkapullo, ti amin amasapulak. Ngem nagtakder ita adayo ti agsingsingir iti buwis, ket dinapay itangad dagiti matana sa dilangit. Dinandanog nakit diti barukong na ket kinunkunana, O Diyos, kasyan nakadi ama nagbasol. Kinuna ni Jesus, Ibagak kada kayo, nagawid ti agsingsingir iti buwis a napalinteg iti sangwanan ti Diyos. Ngem ti Fariseo, saan a napalinteg? Tati mangitantanok iti bagina, maipababanto. Ngem ti mangipababa iti bagina, maitanok to. Adda sumagmamano at tattao anang yeg kadagiti ubingda, tapno ipatay ni Jesus ti imana kadakwada. Nakita dagiti adalan kat inong tanda ida, iti kasta nga inaramid da. Ngem inayaban ni Jesus dagiti ubing, ket kinunana, Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanya. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Diyos. Laglagi pa nyo, ati siya sino man adi umawat iti pagarian ti Diyos, akas iti panangawat ti maysa nga ubing, saan to a makastrek sadyay. Nagsaludsod ken ni Jesus ti maysa a panguluan a Hudyo. Naimbag a maestro? Kinunana, Anya ti aramidek tapno magunod ko ti biyag nagnanayon? Kinuna ni Jesus, Apay nga awagan nak iti naimbag. Awan tinaimbag no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin. Di ka makikamalala. Di ka mamapatay. Di ka agtakaw. Di ka agsaksi iti ulbod. Agraem ka kadagiti nagannakken ka. Sipod pay idi ubingak, tinungtungpal ko amin dagitoy abilin. Insungbat ti lalaki, idi mangeg daytoy ni Jesus kinunana. At dapay may sa apagkurangam. Ilakom amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw tinaglakwam, ket addanto kinabak ng mos sa dilangit. Kalpasan na, umay ka sumurot kanyak. Ngem naglading ti tao idi mangeg na daytoy. Agsipod taado ti sanikwana. Nakita ni Jesus ti liday ti baknang. Nagrigat kit din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Diyos. Kinunana, nalaklaka ti ilulusot ti maysa a kamelyo iti abot ti dagom. Ngem ti isaserrek ti baknang iti pagarian ti Diyos. Nangeg dagiti tattao ti kinuna ni Jesus. Siya sino nga ro din ti maisalakan? Sinaludsod da. Ti saan a mabalin kadagiti tattao? Mabalin iti Diyos. Insungbat ni Jesus. Kinuna nga rod ni Pedro. Adtoy, binaybayan mi dagiti balbalay mi ket simurot kami ken ka. Wen? Kinuna ni Jesus kadakwada. Ibagak daytoy kada kayo.
Ti siya sino man anang panaw iti balay, asawa a babae, kakabsat a lalaki, naganak, wenno anak na gapo iti pagarian ti Diyos, adun to nga adayo ti awaten na ditoy abiyag, ket iti masakbayan, biyag nga agnanayon. Inya dayo ni Jesus dagiti 12 nga adalan ket kinunana kadakwada. Denggan nyo, sumang attay ijay Jerusalem, ket matungpal to sadyay ti amin nga insursurat dagiti profeta maipapan iti anak ti tao. Mayawat to kadagiti hentil a mangangangaw, mangpabpabain, ken mangtoptopran to ken kuana. Sapliten ken papatayin danto. Ngem agungar to iti maikatlo nga aldaw. Awan apulos kadagitoy tinaawatan dagiti adalan. Nailinged kadakwada ti kaipapanan dagiti balikas na. Ket didaam mo noon niya ti sasawen ni Jesus. Idi asidigan ni Jesus ijay Jericho. Adamay sa abulsek nga agtugtugaw ken agpalpalama iti igid ti dalan. Nangegna dagiti tattao nga aglabas ket sinaludsod na. Apay, anya dayta? Lumabas ni Jesus at taga Nazaret. Kinunada ken kuana. Iti kasta impukaw ti bulsek. Jesus nga anak ni David, kaasya nakadi. Inungtan dagiti adda iti sango ket imbagada ken kuana nga agulimek. Ngem inyad adda nakitdi tinangipukaw. Anak ni David, kaasya nakadi. Nagsardeng nga rod ni Jesus ket imbilin na aya sidegda ken kuana ti bulsek. Idi na yasidegan sinaludsod ni Jesus ken kuana. Anya ti kayat mo nga aramidek ken ka? Apo, kinuna ti bulsek. Kayat ko ang makakita ako ma. Makakita kan. Insungbat ni Jesus. Ti pamatim tinang paimbag ken ka. Dagos ang makakitan ti bulsek. Simurot ken Jesus ket inday dayaw na ti Dios. Idi makita dagiti tattao ti napasamak, inday dayaw damet ti Dios. San Lucas Kapitulo 19. Lumaslasat idi ni Jesus ijay Jericho. Adabak nang sadyay nga agnagan Zaccheo. Pangulwen dagiti agsingsingir iti buwis. Kayat na akitaan no siya sinno ni Jesus. Ngem gapo tapandeg ken adu ti tattao. Di na makita ni Jesus. Iti kasta nagtaray ket inununaan na dagiti tattao sa imuli iti maysa a kayo a sikamuro. Tapno makita na ni Jesus a lumabas sadyay. Timangad ni Jesus idi mabatugan na ni Zaccheo. Zaccheo, kinunana. Darasam ti umulog, ta umayak iji balay mo itangaal daw. Dinagdagos ni Zaccheo ti imulog ket siraragsak a nangawat ken ni Jesus. Nagtanabutob amin a nakakita iti daytoy. Napan pinasa nga ili daytoy a tao iti balay ti maysa a managbasol. Kinunada. Timakder ni Zaccheo ket kinunana iti apo. Dinggam apo, ited ko kadagiti napanglaw. Ti kagudwa ti sanikwak. No ada sinaor ko, isublik kinkwana ti mamimpat a kaadu ti innala. Kinuna ni Jesus kenkwana. Itangal daw. Dimteng ti pannakaisalakan iti daytoy abalay. Ta anak met ni Abraham daytoy a tao. Imay ti anak ti tao amang birok ken mangisalakan iti napukaw. Demngeg dagiti tattao iti imbaga ni Jesus. Gapo ta asidigan ni Jesus ijay Jerusalem, impagurupda a dandani agparangen ti pagarian ti Dios. Isut gapo na asinarita ni Jesus daytoy a pangngari. Adda idi lalaki anangato ti saad na anapan iti adayo a pagilian. Tapno makoronaan nga ari. Sametla agsubli. Sakbay ti ipapanaw na. Inayaban na ti 10 kadagiti adipan na. Ket inikan na ti tunggal maysa iti kwarta a balitok. Imbaga na kadakwada. Pagsapulyo daytoy bayat ti kaawan ko. Ngem gurguraan dagiti kailyan na. Isot gapo na anang ibaunda kadagiti tattao asumurot ken kuana nga agkuna. Dimi kayat daytoy a tao nga agari kada kami. Na isaad nga ari ket idi nagsubli.
dagos a pinaayaban na dagiti adipen nga inikan na iti kwarta, tapno amwen na numano tinasapulan da. Dimmatag ti umuna nga adipen. Apo, kinunana. Nakaganan siya iti 10 abagi ti balitok daydi inted mo kanyak. Nasaya at ti inaramid mo, kinuna ti ari. Naimbag ka nga adipen. Agsipod ta mapagtalkan ka kadagiti babasit a bambanag. Pagturayin kanto iti 10 a syudad. Dimmatagmet ti maikadwa nga adipen. Apo, kinunana. Nakaganan siya iti 5 a kwarta a balitok daydi inted mo kanyak. Kinunana ken kuana ti ari. Pagturayin kanto iti 5 a syudad. Dimmatagmet ti sabalipay nga adipen. Apo, kinunana. Adtoy daydi kwartam. Binungon ko iti panyo ket indulin ko. Nagbutengak ngamin ken ka. Taamok anaunget ka. Alaem ti uray saan mo akukwa. Ket apitem ti uray di mo immula. Dakes ka nga adipen. Kinuna ti ari. Dusaan ka. Gapo kadagiti balikas mo metlaeng. Ammum lang aruden anaungetak. Ket alaeg ti uray saan ko akukwa. Ken agapitak iti jak imula. Apay nga rod adi mo in deposito iti bangko ti kwartak. Tapno apaman asumang petak. Isublim ko makanyak. Agraman interes na. Iti kasta. Kinunati ari kadagiti agtaktak der sa jay. Alaan nyo ti kwarta ken kuana. Ket itedyo iti addaan iti 10 a kwarta. Kinunada iti ari. Apo, adala nga ruden 10 a kwartanan. Ibagak kada kayo. Insungbat ti ari. Ti addaan, may kantupay iti ad-ado. Ngem iti awanan, uray ti 10 kabasit nga addaken kuana, may katupay. No maipapan kadagiti kabusor ko adi nangayat asyak ti arida, yegyo ida ditoy. Ket patayen nyo ida iti sangwanak. Kalpasan ti panangisao ni Jesus iti daytoy, nagtuloy a nagturong iti Jerusalem. Idi asidigen iti Betpage ken Betania, iti Bantay Olibo, pinaunana ti 2 nga adalan. Inkay iti masungad a baryo, imbilin na kadakwada, apaman asumrek kayo. Masarakan yun to ti sigagalot nga urbon ti asno, adipay nasaksakayan. Warwaran nyo, ket yegyo ditoy. No addag sa ludsod kada kayo, no apay awarwaran nyo ti urbon, ibagayo ken kuana amasapol ti Apo. Napanda nga rod ket nasarakan da amin kas imbaga ni Jesus kadakwada. Idi warwarwaran da ti urbon, kinuna kadakwada dagiti akin kukwa. Apay awarwaran nyo. Masapol ti Apo. Insungbat da, impanda ken ni Jesus ti urbon. Inapaban da ti urbon kadagiti kagayda sada tinulungan ni Jesus asin makay. Idi nakasakayan ni Jesus, inyaplag dagiti tattao dagiti kagayda iti dalan. Idi sumungsungad ni Jesus iti Jerusalem, iti dalan a sumalog iti Bantay Olibo. Nagdaydayaw iti Dios dagiti amin nga adalan na iti napigsa at timog. Gapo kadagiti naindaklan a bambanag a nakita da. Bendisyonan kumati Dios ti ari nga umay itinagan ti Apo. Ipugpug kauda. Kabya sa dilangit ken gloria iti Dios. Maestro, bilin dagiti adalam nga agulimik da. Kinuna ti sumagmano a Pariseo nga da iti ummong dagiti tattao. Ibagak kada kayo ano agulimik da. Mangruging agpukaw dagiti batbato. Insungbat ni Jesus, umas asideg ni Jesus iti Jerusalem ket nakita na ti syudad. Sinangitan na akunana. No ammum na kumaita nga aldaw ti masapol tapno maaddaan ka iti kapya. Ngem ita, di mo makita. Dumteng to dagiti aldaw abanginan da ka dagiti kabusor mo. Lakuben, ken darupen da kanto iti amin asuli. Dadaelen da kanto amamimpinsan. Agraman dagiti amin at taom iti uneg ti pader mo. Awan to ti bato nga ibati da iti sigod ayan na. Tadi mo binigbig ti tiyempo, aya ay ti Diyos,
tapno isalakan na ka. Simrek ni Jesus iti templo ket pinarwar na dagiti agtagtagilako. Kinunana kadakwada, nailanat iti nasantuan asurat ako na ti Diyos. Managan to ti balay ko iti balay apag kararagan. Ngam pinagbalinyo maten arukib dagiti mannanakaw. Inaldaw anang isuro ni Jesus iti templo. Kaya't apatayen dagiti pangulwen a papadi. Dagiti mamaestro iti linteg. Ken dagiti pangulo dagiti tattao. Ngam awan masarakan da apanggapuan da amang ibanag iti panggapda. Gaputan na pasnek dagiti amin at tattao adumngeg kadagiti sa una. San Lucas Kapitulo 20. Iti maysa nga aldaw, adda ni Jesus ijay templo. Isurusuro na dagiti tattao ken ikaskasabana kadakwada tinaimbag a damag. Napan kenkwana dagiti pangulwen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panglakayen. Ket kinunada kenkwana, ibagaman kada kami no anya ti kalintegam a mga ramid kadagitoy? Siya sino tinangtedkin ka, iti turay a mga ramid kadagitoy? Adda saludsodek kada kayo. Insungbat ni Jesus, ibagayo man kanyak no naggapuan ti turay ni Juan amamunyag. Iti Diyos, wenno iti tao. Anya ti isungbat tayo? Nagsisinnalodsod da. No kuna tayo anagapo iti Diyos, kunanan to, apay nga rod adi kayo namati ko ni Juan. Ngem no kuna tayo anagapo iti tao, uburon da tayo to, dagiti amin at tao nga adda ditoy. Agsipod tapat yunda, a profita ni Juan. Iti kasta, insungbat da. Di mi ammo. Jakmat nga rod ibaga kada kayo, no anya ti kalintagak nga agaramid kadagitoy. Kinuna ni Jesus. Sinarita ni Jesus kadagiti tattao daytoy apangngari. Adda iti maysa a tao a nagmula iti kaubasan na. Sana impaabang ti kaubasan kadagiti makitaltalon. Kalpasan na. Napan iti sabali a pagilian. Ket nabayag anagyan sa jay. Idi dumteng ti panagbuburas iti ubas. Imbaon ti akin kukwa ti maysa nga adipen na amapan kadagiti makitaltalon. Tapno alaan na ti bingay na. Ngam kinabkabil dagiti makitaltalon ti adipen, sada pinagawid nga ima-ima. Sa bali manen nga adipen timbaon ti akin kukwa iti kaubasan. Ngam kinabkabil damet. Pinabpabainanda, sada pinagawid nga ima-ima. Pinitlo na tinangibaon iti adipen. Dinangran damet, sada impurwak iti ruar ti kaubasan. Kinunaday di akin kukwa iti kaubasan. Anya ti aramidek. Ibaon ko ket di ti ingungutek nga anak. Awan dua-dua apadayawan danto. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti naibaon. Kinunada iti maysa ken maysa. Daytoyen ti agtawid. Papatayen tayo ket di. Ket datayton ti agtagikwa iti tawidan na. Inwarda nga rod iti kaubasan. Ket pinatay da. Anyan to nga rod ti aramiden ti akin kukwa iti kaubasan kadagiti makitaltalon. Sinaludsod ni Jesus, mapannan to papatayen ida. Sana yawat ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon. Idi mangeg daytoy dagiti tattao, kinunada, saan ang mabalin akasta? Kinita ida ni Jesus ket sinaludsod na. Anya nga rod ti kayat asawen daytoy apaset tinasantuan asurat. Ti bato nga imbaleng dagiti agipat patakder. Nagbalin akang runaan a bato. Maburburak to ti siya sinuman amatnag iti daytoy a bato. Ket matumekto akas tapok ti siya sinuman amatupakan na. Ammo dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti pangulwen a papadi a sinarita ni Jesus daytoy a pangngari. Ana iturong kadakwada. Isut gapuna a pinadasda a patiliw ni Jesus iti daytamot lang nga oras. Ngem nagbuteng da kadagiti tattao. Naguray da nga rod iti nasayaat agundaway. Tinangdanan da ti sumagmamano a lalaki
tapno agparangda analintag. Imbaunda ida amapan mang palabog ken Jesus. Babaen kadagiti saludsud da tapno adda pambarda amang tiliw ken mangyawat ken kuana iti turay ken panakabalin ti gobernador. Maestro, kinunada ken ni Jesus, amumi anasayaat ti amin nga isasao ken isursurom. Amumi nga awan idumdumam no diket isurom ti pudno a maipapan ti pagayatan ti Dios kadagiti tattao. Ibagaman no maisalungasing itilinteg ti panagbayad mi iti buwis iti emperador? Ngem nadlaw ni Jesus ti sikap da, ket kinunana kadakwada. Mangipakita kayo man kanyak iti kwarta. Siya sino ti akin ladawan, ken akin nagan iti daytoy? Ti emperador. Insungbat da, iti kasta, kinuna ni Jesus. Ited yung arod iti emperador dagiti kukwa ti emperador. Ited yumet iti Diyos ti kukwa ti Diyos. Agsipot taawan pang tiliwanda kenkwana iti imatang dagiti tattao. Nagulimag da amasmas daaw iti insungbat na. Napan ken Jesus ti sumagmano asa dosyo. Isuda dagiti agkuna asaan nga agungar dagiti natay. Maestro, kinunada. Insurat ni Moises daytoy alintag kadatayo. No matay ti maysa a lalaki, ket mapanawan na ti asawa na nga awan anak da. Rebbeng ti kabsat na nga asawaen ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak day dinatay. Adda idi 7 a lalaki nga agkakabsat. Nangasawa ti nauna, ngem natay nga awan putot na. Ti may kadwa inasawa na ti balo, kastamot ti may katlo. Kasta ti naramid dagiti 7 nga agkakabsat, ket natay da amin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Ita, inton agungar dagiti natay, siya sino kadakwada ti akin asawa kenkwana? Tanaki asawa da amin kenkwana? Insungbat ni Jesus, aga-asawa dagiti lalaki ken babae iti daytoy abiyag. Ngem saan nga aga-asawa dagiti maikari nga agungar iti masakbayan. Maipadadanto kadagiti angheles asaandan amatay. Anak ida ti Diyos, agsipod tanagungardan. Paneknekan ni Moises a mapagungar to dagiti natay. Iti paset ti nasantuan asurat apakasaritaan ti sumsumged akayo. Kunana ati apo iso ti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ken Diyos ni Jacob. Kayat asawen daytoy nga iso ti Diyos dagiti sibibiyag, saan a Diyos dagiti natay. Ta iti biyang ti Diyos, sibibiyag amin a tao. Kinuna ti sumagmamano ang maestro iti linteg. Nasaya at maestro tinsungbat mo. Tadida maituriden ti agsaludsod kenkwana. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadakwada. Kasano ama ko na nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David? Takunamit laeng ni David iti libro dagiti Salmo. Kinuna ti apo iti apok. Agtugaw ka dito'y makanawan ko. Aging gaapayatem dagiti kabusor mo, ket addada iti babaem. No apo kunakenkwana ni David. Kasano nga rod nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David? Bayat ti panagdenggeg dagiti tattao, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Annadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan dati magna asikakawes iti nagayad, ken makabkablaawan asiraraem iti publiko. Piliyen da dagiti kang runaan atugaw kadagiti sinagoga, ken katanukan a lugar iti fiestaan. Gundawayan da dagiti balo a babae, ket takawin da dagiti sanikwada, sada ipakita ti atidog a panagkararagda. Nadagdag sento ti dusada. San Lucas Kapitulo 21. Inwaras ni Jesus dagiti matana, ket nakita na dagiti babaknang nga agipispisok iti kwarta a datunda ijay templo. Nakita na met ti maysa a nakapangpanglaw a babae
Abalo anang ipisok iti 2 sentimo. Ibaga kada kayo. Kinuna ni Jesus. Ado ti intinag daytoy na panglaw abalo. Ngem iti isu amin nga intinag dagiti dadduma. Ta indaton na ti sobra ti kinabaknang da. Ngem isu abalo. Nupay na panglaw. Inted na ti amin apagbiag na. Pagsasaritaan idi ti sumagmamano kadagiti tattao, ti kinapintas ti templo, gapo kadagiti agkakapateg abat bato, ken sagsakot a naidaton iti Dios. Makitayo amin dagitoy. Kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to ti uray may sa abato ditoy amabati iti yan na. Marbadan to amin. Maestro! Sinuludsod da ken ni Jesus. Kaanon to mapasamak daytoy? Ken anyan to ti pakakitaan adimtengen ti tiyempo apan nakaaramid na. Agannad kayo, ket saan kayo apaallilaw? Kinuna ni Jesus. Adon to dagiti umay ket aramaten da tinagan ko akon kunada. Siak ti Kristo, ken asidegen ti tiyempo. Ngem diyo patpatyen ida. Di kay agbuteng, numadamag yung nga adda dagiti gubat ken riribok. Masapol a mapasamak nga umuna dagitoy. Ngem di na kayat asawen nga asidegen ti panungpalan. Kinuna na pay. Aggugubat to dagiti nasnasyon. Agririn na utto dagiti pagarian. Addan to dagiti nakaamak aging gened. Panagbisin, ken angol kadagiti na duma-duma adiso. Ket iti tangatang, agparang to dagiti nakabutbuteng abanag, ken nakaskas daaw apagilasinan. Ngem sakbay a mapasamak dagitoy. Tiliwen da kayto dagiti tattao, ket idadanes da kayto. Maidarum kayto, ket mausig kayto iti uneg dagiti sinagoga, ket maibalod kayto. Gapu kanyak, maisaklang kayto kadagiti ar-ari ken agtuturay. Daytanto ti gundawayo amangi pakaammo iti naimbag adamag. Imulayo iti panunotyo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isong batyo. Tasyak tumet lang timangted kada kayo kadagiti sao, ken sirib adin tumasupyat, wen no masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto dagiti naganak kada kayo, dagiti kakabsatyo, dagiti kakabagyanyo, dagiti gagayemyo. Papatayen danto ti sumagmamanok kada kayo. Guraan da kayto dagiti amin at tao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Babaen iti panagibtoryo. Maisalakan yun to dagiti bagbagiyo. Inton makitayo ti Jerusalem alinakob dagiti armada. Amuyon nga asidegen ti pannakadadael na. Iti kasta, masapul ako mamang dagiti adda ijay Judea kadagiti bambantay. Masapul apo manaw dagiti adda iti syudad. Ket dagiti adda iti away, saan dan asumrek sadyay. Ta dagitoy dagiti aldaw ti pannakadusa. Tapno matungpal ti amin ako na tinasantuan asurat. Kaasin to dagiti masikog, ken dagiti tagtagibyan kadagita nga aldaw. Dumteng to tinakabutbuteng adidigra iti daytoy adaga, ket agdisuor to ti pongtot ti Diyos kadagitoy atat tao. Addan to dagiti mapapatay iti kampilan, ket maipanto ti dadduma akas balod kadagiti amin apagilian. Badde-baddeken to dagiti hentil ti Jerusalem. Agingga iti panagpatingga dagiti aldaw dagiti hentil. Addan to dagiti nakaskas daaw apagilasinan iti init, iti bulan, ken dagiti bitwen. Dito'y daga, masikuran to dagiti nasyon gapo iti butengda iti daranodor ti baybay, ken kadagiti daluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda, bayat ti panaguray da iti mapasamak iti intero alubong. Tamawarawaran to dagiti pannakabalin ti tangatang.
Kalpasan na, agparang to ti anak ti tao nga umay iti ulep, agraman nga indaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ken tumangad kayo, taasidegan ti pan nakaisalakan yo. Kalpasan na, sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangngarit. Laglagi penyo ti kayo nga igos ken dagiti amin a kayo. Apaman a makitayo amang rugi nga agbulong da, amuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makitayo a mapasamak dagitoy, amuyo nga asidegan ti pagarian ti Diyos. Tandaanan nyo a mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin at tao asibibiyag ita. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem din tumapukaw dagiti saok. Agannad kayo, amangan numalmes kay itinalabas a panagragragsak. Panangan, ken panaginom, ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan nukelat adumteng daytang aldaw, ket tiliwen na kayo akas iti palabog. Taumay to daytang aldaw kadagiti amin at tao iti amin a lugar dito'y daga. Agsalukag kayo, ket agkararag kayo akan kanayon. Tapno addanton na anay akirid yung nga agiptor, kadagiti amin a mapasamak, ken agtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Inaldaw ang mangisuro ni Jesus ijay templo, ket no dumteng ti rabii, rumwar amapan maturog ijay bantay olibo. Iti agsapa, mapan dagiti tattao ijay templo tapno agdengegda ken kuana. San Lucas Kapitulo 22. Umasideg idin ti fiesta ti tinapay nga awan libadura na, amaawagan iti Pasko. Nagbirbirok dagiti panguluan a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg, iti pamuspusan da amang papatay ken Jesus iti nalimad. Mabuteng da ngamin kadagiti tattao. Sinerrek ni Satanas ni Judas a managan Iscariote. Maysa kadagiti 12 nga adalan. Iti kasta napan nakisao ni Judas kadagiti panguluan a papadi, ken kadagiti opisyales dagiti gwardya ti templo, tapno makitulag no kasano ti panangyawat na ken Jesus kadakwada. Naragsakan da ket inkarida nga ikanda iti kwarta. Immanamong ni Judas ket inrugina ti nagbirok iti nasaya at agundaway a panangyawat na ken Jesus kadakwada, adi mamamuan dagiti tattao. Dimteng ti aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan libadura na, apan nakaisagana dagiti urbon ng karnero a maidaton iti Pasko. Imbaon ni Jesus da Pedro ken Juan. Inkay isagana ti pangrabii tayo iti Pasko. Kinunana kadakwada. Sa dino ti kayat mo a pangisaganaan mi? Sinaludsod da. Denggen nyo. Kinunana. Apaman asumrek kay iti syudad. Sabten na kayto ti maysa a lalaki a nakaawit iti sanga karamba adanom. Surutin nyo iti balay aserkan na, ket kunayo iti akim balay. Pasaludsod ti maestro, no sa dino ti kwarto apanganandan to kadagiti adalan na iti pangrabii iti Pasko. Ipakita nanto ti akin nga to a kwarto adakkel, ken addaan amin a masapsapol. Sadyay ti pagsaganaan nyo. Napanda nga rod ket nasarakan da amin nga imbaga ni Jesus. Insagana da ti pangrabii a pangrambak iti Pasko. Dimteng ti oras ket simmango ni Jesus ken dagiti apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisango kada kayo iti daytoy a pangrabii iti Pasko. Sakbay nga agsagabaak. Kinunana kadakwada. Taibagak kada kayo. Ajakton mangan iti daytoy agingga amatungpal ti pudno a kaipapanan na iti pagarian ti Diyos. Nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos, ket kinunan. Alain nyo daytoy, ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo a manipod ita. Jakton uminom iti daytoy tubbog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Diyos. Nangalamat iti tinapay ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios. Pinisi na sana inted kadakwada akunan. Daytoy ti bagik, ama ited nga agpaay kada kayo.
Aramidin nyo daytoy apang laglagip kanyak. Kastamot akalpasan ti panangrabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro apan nakitulag ti Diyos kada kayo. Ama patalgedan iti darak, ama ibuyat para kada kayo. Ngem kitaan nyo, adda ditoy akalanglang ko ti tao amang lipot kanyak. Matay to ti anak ti tao kas inkedem ti Diyos. Ngem asipay dayta a tao amang lipot kenkwana. Nagsisinnaludsod dagiti apostoles, no siya sino kadakwada ti mga ramid iti kasta. Nagsusupyat dagiti adalan, no siya sino kadakwada ti mabigbig akang runaan. Kinuna ni Jesus kadakwada, adipenen dagiti ar-ari ahentil dagiti tattao da. Ket panaganan dagiti agtuturay dagiti bagbagida akas managparabor. Ngem saan akas ta kumakada kayo? No diket agbalin ti kang runaan kada kayo, akasla iso ti kaubingan. Ket agbalin ti pangulo, akasla iso ti adipen. Siya sino aya tinaturturay? Ti sumango iti panganan? Wenno ti mangserbiken kuana? Saan aya ati maserbian? Ngem addaak kada kayo, akas maysa nga agserbi. Nagtalinaid kayo asipopodno kanyak kadagiti amin a nakasuotak. Ngarod, kas iti pannangted kanyak ni amak iti kalintegan nga agturay. Ited kontumet kada kayo ti isumet laeng akalintegan. Mangan, ken uminom kayto iti lamisaan ko iti pagariak. Ken agtugaw kayo kadagiti trono amang ituray, kadagiti 12 tribo ti Israel. Simon, Simon, denggem. Napalubusan ni Satanas amang sagat kada kayo, akas iti mannalon amang itaep iti trigo, tapno mapaglasin tinaimbag iti dakes. Ngem inkarkararagan ka. Simon, tapno saan ang mapukaw ti pamatim. Intun agsubli ka kanyak, masapol apapigsaem dagiti kakabsat mo. Apo! Insungbat ni Simon, si sasaganak ang maibalod ken matay ang maikuyog ken ka. Ibagak ken ka, Pedro. Kinuna ni Jesus, dintupay agtaraok ti kawitan itangal daw, namitlunton nga imbagam adinak amam mo. Idi imbaon kayo nga awan intugot yo asupot, wenno bayon, wenno sapatos yo. Kinuna ni Jesus kadakwada, adda ayaan yaman ang nagkurangan nyo? Awan. Insungbat da. Ngem ita. Kinuna ni Jesus, ti siya sino man nga adda supot na, alaan na, kastamet ti bayon na. Ti awan kampilan na, ila ko na ti kagay na, ket gumatang. Taibagak kada kayo amasapol amatong palkanyak ti kuna tinasantuan asurat. Ket naibilang kadagiti kriminal. Wen, umasidegan ti pan nakatungpal ti naisurat maipapan kanyak. Adtoy ti dua akampilan, Apo. Kinuna dagiti adalan. Isunan. Insungbat ni Jesus, rimuar ni Jesus iti siyudad, ket kas ugali na napan ijay bantay olibo. Kimuyog kenkwana dagiti adalan, idi makagteng iti diso apapanan na, kinunana kadakwada. Agkararag kayo, tapno di kayo masulisog. Imadayo kadakwada iti sumagmamano a metro, sa nagparintumeng ket nagkararag. Ama, kinunana, no pagayatam, yatayom kanyak daytoy ako pa ti panagsagaba. Ngem saan at ipagayatak ti maaramid, no diket ti pagayatam. Kalpasan ti panagkararag na, ti makder kat napan iti ayan dagiti adalan, nadanon na ida amat maturog, ta nautuyan da iti nakaru aladin. Apay amat maturog kayo? Kinunana kadakwada. Bumangon kayo, ket agkararag kayo, tapno saan kayo amatnag iti sulisog. Agsasaupay laeng ni Jesus iti sumangpet ti adu at tao.
Impanguluan ida ni Judas ang maysa kadagiti 12 nga adalan. Immasideg ken ni Jesus tapno agkan na. Ngem kinuna ni Jesus, Judas, liputam aya ti anak ti tao babaen iti agak? Idi makita dagiti adalan na kimuyog ken Jesus noon niya ti mapasamak, kinunada. Apo, makitinagbat kamin. Maysa kadakwada tinang tagbat iti adipen ti kangatuan a padi. Napingasan ti makanawan na lapayag ti adipen. Ngem kinuna ni Jesus, isardeng yon. Sinagid na ti lapayag ti adipen ket pinaimbag na. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti panguluan a papadi. Kadagiti opisyalis dagiti gwardya iti templo ken kadagiti panglakayen anapan mangtiliw ken kuana. Masapol ka di nga agtagikampilan ken agtagipang kayo nga umay mangtiliw kanyak? Tulisanak aya. Inaldaw anak ipulpula-pula kada kayo ijay templo. Ngem didak inan ano. Nupay kasta. Daytoyen ti orasyo. Ti oras apa nagturay ti sipnget. Tiniliw da ni Jesus ket impanda iti balay ti kangatuan a padi. Sumarsaruno ni Pedro nga maadda iti adayo. Adda paginudwan iti tinga ti paraangan ti balay. Ket nakitugaw ni Pedro kadagiti agin inudo iti lawlaw ti apoy. Idi mabigbig ti maysa a babae nga adipen ani Pedro ti maysa kadagiti agin inudo. Pinareng na sana kinuna. Nakikadkadwa met daytoy a tao ken Jesus. Babae, jakam mo dayta a tao. Inlibak ni Pedro. Iti saan a nabayag na ilasin met ti maysa a lalaki. Maysa kamet kadakwada. Kinunana ken Pedro. Ngemsing mong bat ni Pedro. Saan ko akadwa ida? Agarup maysa nga oras tinapalabas idi addamanen lalaki anang ipapilit. Taga Galilyamet daytoy a tao ket awan duadwa akadwa ni Jesus. Jak ammo ti sasawem. Insungbat ni Pedro. Pagamuan, idi agsasaupay laeng ni Pedro. Nagtaraok ti maysa a kawitan. Timalyaw ti apo ket pinireng na ni Pedro. Nalagip ni Pedro daydi kinuna ti apo. Sakbay nga agtaraok ti kawitan ita nga aldaw. Namitlunton nga imbagam adinak am mo. Rimwar ni Pedro ket nagsangit iti nasaem. Kabayatan na, linakam ni Jesus ti panangrabrabak ken panangkabkabil dagiti manggwargwarda ken kuana. Inabungutan da ket sinaludsod da. Pugtuman na sino ng kabil ken ka? Adupay ti sinauda apang papabain ken kuana. Idi bumigaten, naguumong dagiti panglakayen dagiti Hudyo. Dagiti panguluan a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Ket naidatag ni Jesus iti Sanhedrin apang komanda. Ibagaman kada kami no sika ti Kristo. Kinunada, ngamin sungbat ni Jesus. No ibagak kada kayo, didak tumetlapat yen. No agsaludsodak kada kayo, di kay tumetla sumungbat. Ngem manipod ita, agtugaw ti anak ti tao iti makannawan ti Diyos aman nakabalin amin. No kasta, sika ti anak ti Diyos? Kinunada amin. Da kayo ti agkuna asyak. Insungbat na. Anya payla ti pakasapulan tayo iti saksi. Kinunada. Nangag tayo mismo ti imbaga na. San Lucas Kapitulo 23. Timakder dagiti amin na kamkamang ti Sanhedrin ket impanda ni Jesus ken ni Pilato. Rinugyan da tinagiparang kadagiti pambabasol da ken kuana. Natiliwan mi daytoy at tao mga alilaw kadagiti kailian mi. Kinunada. Iparpar na ti panagbayad iti buwis iti emperador. Kung kunana pa nga isu ti Kristo amay sa nga ari. Si kakadi ti ari dagiti Hudyo? Sinaludsod ni Pilato. Nasa umon. Insungbat ni Jesus. Ket kinuna ni Pilato kadagiti pangluan a papadi ken kadagiti tattao. Awan masarakak apakay gapuan iti panakadusa daytoy a tao. Ngem inyad addada tinagkuna. Babaen iti panursuro na sugsugan na dagiti tattao ang mangriribok iti entero a Hudya.
Inurgina iji Galilea ket adda dituyen. Taga Galilea ka di daytoy a tao? Sinaludsod ni Pilato idi mangeg na daytoy. Ket naamuan na ang nagapu ni Jesus iti lugar nga iturayan ni Herodes. Imbaon na nga rod ken Herodes nga adda idi ijay Jerusalem. Nabayagan ang kayat ni Herodes ang makita na ni Jesus. Maragsakan unay idi maidatag ken kuana, tanadamdamag na ti maipapan ken kuana, ket ninamnama na ti makakita iti milagro nga iparang ni Jesus. Adu ti sinaludsod ni Herodes, ngem pulos asaan asimong bat ni Jesus. Adda ang nakatakder sa jay dagiti pangluan a papadi ken mamaestro iti linteg. Ket indadagda dagiti agkakadagsen a pamabasolda ken ni Jesus. Pinagang angawan ken linalais ni Herodes ken dagiti soldado. Kinawisanda ni Jesus iti narangrang alupot sada pinasubli ken ni Pilato. Manipot iti daytang aldaw aggayemen da Herodes ken ni Pilato. Numan pay aginginura da idi. Pinaayaban ni Pilato dagiti pangluan a papadi. Dagiti agturturay ken dagiti tattao. Kinunana kadakwada. Insak lang yu kanyak daytoy at tao. Ket imbagayong alalilawon na dagiti tattao. Inusig ko iti imatang yu ket awan na sarakak nga inaramid na kadagiti pagpabasol yu ken kuana. Oray ni Herodes awan na sarakan na. Isut ka po na apinay subli na kadatayo. Awan na aramid na ito at tao apakay kapuan ti pa nakapapatay na. Ngarod, pasapit ko laeng sa kunto panubusan. Ngem sang kamay sa dagiti tattao anang ipukkaw. Papapatay mo, ni Barabas ti kayat mi away-awayam. Naibalod ni Barabas gapu iti riribok ang aramid iti syudad. Ken gapu tapimmatay. Kaya't ni Pilato awaya-wayaan ni Jesus. Isut gapu na akinasauna manen dagiti tattao. Ngem impukkaw da. Pailansam iti krus! Pailansam iti krus! Pinitlo ni Pilato tinagpuna kadakwada. Anya ka di ti basol na? Awan na sarakak nga inaramid na apakagapuan ti pa nakapapatay na. Pasaplit ko laeng sa kunto panubusan. Ngem inyad adda dagiti tattao tinangikis a mailansan ni Jesus iti cross. Ket iti kamaudyanan na naipangag ti dawat da. Inkadeng ni Pilato ti sentensya kaskid daw da. Winayawayaan na ti lalaki a kayat da. Ti naibalod gapu iti riribok ken pamapatay. Ket inyawat na ni Jesus kadakwada tapno aramiden da ti kaykayat da. Impanaw dagiti soldado ni Jesus. Iti dalan, nasapot da ti maysa lalaking agnagan Simon at taga Sirene, ang naggapo iti away, ket agturong iti syudad. Tiniliw da ket impabaklay da ken kuana ti krus sada impasaruno ken ni Jesus. Adu at tao ti simurot ken ni Jesus. Sumagmamano kadakwada ti babae. Sangsangitan ken dungdung awan da ni Jesus. Tinalyaw na idakat kinunana. Babae at taga Jerusalem, didak sangsangitan. Dagiti bagbagiyo ken dagiti anak yu ket diti sangitan yo. Tao masidagen dagiti aldaw apanagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak, dinagsikog ken dinagpasuso. Daytanto ti tiyempo apanagkuna dagiti tattao kadagiti bambantay, tupakanda kami. Ken kadagiti turturod, gaburanda kami. No kastoy ti maaramid no naata ti kayo, anyan tukit din no nagango. Ada dua a kriminal nga inkuyog da a mapapatay met a kagiddan ken ni Jesus. Ididemteng da iti lugar a managan banga-banga. Inlansada ni Jesus iti cross. Inlansada met dagiti dua a kriminal. Maysa iti makanawan ket ti sabali iti makanigid ni Jesus. Ama, kinuna ni Jesus, pakawanem ida, tadida ammo ti aramidem da. Nagbibingayan dagiti soldado dagiti pagananay ni Jesus babaen iti panagbibinunot da. Nagtaktakder sa jay dagiti tattao ng agbuybuya. Idinto alinalais dagiti panguluan na Hudyo akon kunada.
Insalakan na dagiti dadduma. Isalakan naman nga rod ti bagina no isu ti Kristo a pinili ti Dios. Linalais met dagiti soldado. Imasidigda ken ni Jesus sada inyawatan iti suka. Isalakan mo tabagim no sika ti ari dagiti Hudyo. Kinunada, ada kastoy a naisurat iti ngatuan ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinagpabainan ti maysa kadagiti kriminal a nailansa. San kadi asika ti Kristo? Kinunana, isalakan mo nga rod tabagim, ket isalakan na kamimot. Ngem binabalaw ti kadwana a kriminal. Di kaya agbuteng iti Diyos? Kinunana, agpapada tayo amin a madusdusa. Rebeng na nga agsagabata, gapo iti inaramid ta. Ngem daytoy at tao, awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus, laglagi penak Jesus, inton mapan ka iti pagarayam. Kinuna ni Jesus ken kuana, ibagak ken kadaytoy, itangal daw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Dandani tinga ti aldaw iti agsiknget iti entero adaga ket nagpaot agingga iti alas 3 iti malem. Napigis ang nagudwa ti kurtina na ibungbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagiti imam, iawat ko ti espiritu. Apaman ang nasauna daytoy, nauyusen ti biyag na. Idi makita ti kapitan dagiti soldado ti napasamak, nagdaydayaw iti Dios. Pudno nga awan basol daytoy a tao. Kinunana, nakita dagiti tattao anapan nagbuya iti napasamak. Ket nagawid da amin amang dandanog iti barukong da, amang ipakita iti panagladingit da. Iti adayo basit, nakatakder dagiti amin agagayem ni Jesus ken dagiti babae asim mursurot ken kuana manipot Galilea. Nakita da dagitoy a napasamak. Adda lalaki anapan ken ni Pilato tapno dawatan na ti bangkay ni Jesus. Iso ni Jose ang nagapo iti ili ti Arimatea, ijay Judea. Nalintag ken natakneng a tao ni Jose, ken paspasungaden na iti idadateng ti pagarian ti Dios. Nupay maysa a kameng ti Sanhedrin, san nga immanamong iti inkeddeng ken inaramid da. Kalpasan ti panangibabana iti bangkay, binungon na iti linen a lupot sana inkabil iti tanem a naikungkong iti bato ken di pay nausar. Aldaw idi a panagsagana, ket dandani mangrugin ti aldaw a panaginana. Simurot ken ni Jose dagiti babae a kimuykuyog ken Jesus manipot Galilea. Nakita dati tanem ken panakaikabil ti bangkay na. Kalpasan na, nagawid da ket insagana da dagiti bangbanglo ken sapsapo ngagpaay iti bangkay. Ket iti aldaw a panaginana, naginanada kasagudayan ti linteg. San Lucas Kapitulo 24. Ito muna nga aldaw ti lawas. Nakasapsapa anapan dagiti babae iti tanem, ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da. Nadanon da ana ituled ken naikaten ti bato anang serra iti ruangan ti tanem. Isu asumrek da ngem di da nasarakan ti bangkay ni Apo Jesus. Nagtaktakder da sadyay a masmasdaaw gapu iti daytoy. Pagamuam, nagparang iti sibay dati dua a lalaki a makasisirap ti kawusda. Iti napalalo abuteng da, nagdumog na ngem kinuna dagiti lalaki kadakwada. Apay biroken niyo dagiti natay ti tao a sibibiyag. Awan ditoy tanagungaren. Lagi penyo nga idi adda ijay Galilea, imbagana kada kayo, a masapol a mayawat ti anak ti tao, kadagiti managbasol, mailansa iti cross ket agungar iti maikatlo nga aldaw. Nalagip dagiti babae iti sinao ni Jesus. Pimanaw da iti tanem ket napanda impadamag amin dagitoy kadagiti sangapulo ket maysa nga adalan ken kadagiti daddumapay a kakadwada. Na Maria Magdalena, Juana ken Maria nga ina ni Santiago, ken daddumapay a babae tinangipadamag kadagitoy kadagiti apostoles.
Ngem impagarup dagiti apostoles asar sarita laeng ti imbaga dagiti babae, ket dida namati kadakwada. Iti day tamet lang aldaw, magmagna ti dua nga adalan amapan iti maysa a baryo managan Emmaus. Nasurok asang 10 ket maysa a kilometro ti kaadayo ti Emmaus manipod Jerusalem. Sarsaritaen da dagiti amin a napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da, immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kaslan nakullaapan dagiti matada ket di da nailasin ni Jesus. Anya ti pagsasaritaan nyo, bayat ti pannagnayo. Kinuna ni Jesus, nagsardeng da amalidlidayan. Sikan sa laeng ti sangaili ti Jerusalem, adi makaammo kadagiti mapaspasamak sajay, kadagiti napalabas ngal daw. Kinuna ti maysang agnagan Cleophas. Anya ang napaspasamak? Sinaludsod ni Jesus. Dagiti naar-aramid kini Jesus at taga Nazaret. Insungbat da. Maysa propita daytoy a tao nga imbilang ti Dios ken amin at tao, aman nakabalin iti amin na sasao ken aramid na. Inyawat dagiti panguluan a papadi ken agtuturay tayo ket naikeddeng amatay iti cross. Ninamnamami nga iso ti mangwaya-waya iti Israel. Wen ket saan lang adayta, may katlongal daw itan manipod ti panakapasamak dagitoy. May sapay, pinagsiddaaw da kami ti sumagmamano kadagiti babae akadwami. Sinapsapa da tinapan iti tanam, ngem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida anang ipadamag, anag parangpay kadakwada dagiti angheles, anang ibaga asibibiyag kano ni Jesus. Napaan ti sumagmamano kadagiti kakadwami iti tanam, ket napaneknekan da apudno amin ti kinuna dagiti babae. Nupay di da nakita ni Jesus. Nagnengneng kayon. Kinuna ni Jesus kadakwada. Nagrigat kayo kit din amamati kadagiti sinao dagiti profeta. Saan aya amasapol asagabaan ti Kristo dagitoy? Sakbay asumrek iti gloryana. Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapan kenkwana, kas masarakan kadagiti amin a sursurat, manipod kadagiti libro ni Moises, ken dagiti sursurat dagiti amin a profeta. Idi makaasidegdan iti ili a pagturungan da, impadlaw ni Jesus akasla adayupay ti papanan na, ngem inggawid da. Makitaguskan kada kami. Kinunada. Ta sumipngeten. Iti kasta nakidagus kadakwada. Idi addada iti panganan, innala ni Jesus ti tinapay, binindisyonan na, ket pinisipisi na sana inted kadakwada. Naluktan ti panagkita da ket nailasindan nga isu ni Jesus. Ngem nagpukaw ni Jesus iti imatang da, kinunada iti maysa ken maysa. Isumot lagayam akasla bumarbara tiriknata itay makisasao kadata iti dalan. Kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Nagrupwat da adagos ket nagsublida ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti 10 ket maysa nga adalan a naguurnong sadyay agraman dagiti dadduma a kakadwada. Pudno a nagungar ti Apo. Kinunada. Nagparang kini Simon. Impadamag met dagiti dua ti napasamak idi adada iti dalan agraman ti panakailasin da iti Apo, idi pinispisi na ti tinapay. Madama nga ipadpadamag da dagitoy idi kidlaat a nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Kapya kumati adda kada kayo. Kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kigtut da ket impagarup da ngal alya ti kitkitaan da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada. Apay amariribok kayo. Apay nga agdwa-dwa kayo. Kitaan nyo dagiti imima ken saksakak. Siyak a mismo. Sagidendak ket mapaneknekan nyo. Awan lasag ken tulang ti espiritu. Ngem adda kanyak kas makita yo. Dida pay lamamati gapu iti napalalo aragsak ken siddao da. Iti kasta, sinaludsod ni Jesus kadakwada. Awan lat makan ditoy? Inikkanda iti tinuno nga ikan. Inawat na sana kinnan iti imatang da. Kalpasan na, kinunana kadakwada. Dagitoy,
dagiti imbagbagak kada kayo, idi addaak paylaeng iti arpadyo. Masapul ang matungpal amin ana isurat, may papankanyak iti linteg ni Moises, kadagiti sursurat dagiti profeta, ken kadagiti salmo. Linuktan na ti isip da, tapno maawatan da dagiti sursurat ket kinunana kadakwada. Daytoy tinaisurat. Masapul nga agsagaba ti Kristo, ken agungar iti maikatlong aldaw. Itinagan na, maikasabanto kadagiti amin a nasyon. Manipod Jerusalem, ti mensahe maipapan ti panagbabawi, ken pannakapakawan dagiti basbasol. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo ti inkari ni amak. Di kayo nga rod pumampanaw iti syudad, agingga iti maawat yo ti pannakabalin nga aggapo sa dilangit. Kalpasan daytoy, impan ni Jesus dagiti adalan na itiruar ti syudad. Ididemteng da ijay Betanya, ingato na dagiti ima na sana binindisyonan ida. Idi bimbindisyonan na ida, pimanaw iti imatang daket na yuli sa dilangit. Nagdaydayaw daken kuana ket nagsublida a siraragsak ijay Jerusalem. Kanayon nga adada iti templo nga agdaydayaw iti Dios.